nhóm cả nhà nhóm nhóm xong nhà massage phải bổ sung để rất là trái trong trang phải để rút ngay luôn cả xa thuộc xa thuộc nào cũng bỏ xa thuộc សូមក្រាបថ្វាយបង្គំពុះគុណនៃព្រះរតនត្រ័យឬក៏ដែលគោរពជ្រះថ្លាហើយមេរៀននៅក្នុងរាត្រីនេះគឺយើងបន្តពីចេតសិករបស់យើងនឹងនេះគឺជាទិដ្ឋចេតសិកដែលបន្តពីមេរៀនពួកលោតិកៈ 3 ទិដ្ឋិមានវចនថៈថាគឺមានសេចក្តីថាទេសនាទិដ្ឋិសេចក្តីយល់ឃើញឈ្មោះថាទិដ្ឋិអញ្ចឹងអពាក្យទិដ្ឋិប្រមាណនេះបើយើងនិយាយតាមវចនថៈនេះវាអត់ទាន់សង្គ្រោះថាជាទិដ្ឋិនៅក្នុងពួកកុសលឬក៏ជាអកុសលទេក៏ប៉ុន្តែដែលយើងដាក់ឈ្មោះថាទិដ្ឋិចិត្តសឹកក្នុងទីនេះគឺលោកប្រាថ្នាយកពួកមជ្ឈាទិដ្ឋិស្រេចស្រាំតែម្ដង ហើយដែលអាត្មាពោលថាមិនទាន់ជាទិដ្ឋិអីនោះមិនបានន័យថាទិដ្ឋិនេះវាត្រូវការក្នុងកុសលកវិការក្នុងអកុសលកវិការទេណាទិដ្ឋិចិត្តសឹងគឺវាការនៅក្នុងពួកអកុសលចិត្តតែម្យ៉ាងហ្នឹងហើយគឺការនៅក្នុងពួកលោភៈមូលចិត្តហើយចំពោះដែលថាវាមិនទាន់សង្គ្រោះចូលថាជាទិដ្ឋិបែបណានោះគឺវាអាស្រ័យទៅលើពាក្យដែលយើងប្រើប្រាស់ចាំតែក្រមតិចអាត្មាបញ្យល់អញ្ចឹងទិដ្ឋិយើងបែងចែកជា 2 យ៉ាង នឹងយើងបែងចែកជា 2 យ៉ាង 1ហៅថាសម្មញ្ញៈទិដ្ឋិសម្មញ្ញៈទិដ្ឋិនឹងប្រែថាទិដ្ឋិដែលវាទូទៅឬក៏ទិដ្ឋិដែលវាធម្មតាវាថាធម្មតាឬក៏ទូទៅនៅក្នុងទីនេះគឺយើងប្រាថ្នាយកសកាយទិដ្ឋិដែលវាបានដល់ទូទៅចំពោះសត្វក្នុងលោកដែលជាបុត្រជនហ្នឹងមិនថាទេវតាមិនថាមនុស្សក៏នៅមានសកាយទិដ្ឋិនឹងដែរ ហើយក៏នៅមានសកាយទិដ្ឋិនឹងដែរហ្នឹងសម្រាប់ពុទ្ធជនណាអញ្ចឹងអពាកសម្មញ្ញទិដ្ឋិនេះបានដល់សកាយទិដ្ឋិដែលមានសេចក្តីយល់ខុសចាក់ពីបរមត្ថាចាក់ពីបរមត្ថធម៌ណាថាម៉េចថាជាមនុស្សជាសត្វជាអត្តាគឺប្រកាន់ថាជាតួខ្លួនជានិច្ចជានិច្ចជាដើមដោយម្លេះនេះសកាយទិដ្ឋិហ្នឹងឆ្លុះក៏ចោលវឹកណាឃើញខ្លួនឯងជាសត្វហ្នឹងឬក៏ជាមនុស្សហ្នឹងថាជាខ្លួនឯងថាជារបស់ខ្លួនឯង យើងជាប់នឹងខ្លាំងរងងាយយើងដឹងខ្លួននេះទោះបីជាពេលខ្លះគណៈខ្លះដែលយើងអាចពិចារណាឲ្យកើតនៅក្នុងកុសលទៅយើងចម្រើនយោនិសមរសិការៈឬក៏ចម្រើននៅក្នុងការតារិះនៅក្នុងពួកកុសលគឺវាអាចធ្វើឲ្យយើងចម្រើនទៅយើងអាចដឹងថាអូអាការៈដែលខ្លួនឯងពុងតែប្រកាន់នឹងជាសកាយទិដ្ឋិតើអានឹងជាតួនៃមហាកុសលដែលអាចដឹងថាវាជាស្អីបាននឹងអញ្ចឹងទី1នេះវាគ្រាន់តែនៅក្នុងន័យថា លោកសម្ដាយយកសកាយទិដ្ឋិសកាយទិដ្ឋិទាំងអស់វាមានប្រភ័យគឺវាសម្រាប់ទូទៅទាំងអស់ដល់សត្វដែលជាពុទ្ធជនយើងនឹងតែម្ដងហើយទី2ហៅថាទិដ្ឋិវិសេសទិដ្ឋិវិសេសបានដល់ទិដ្ឋិ62វាសកាយទិដ្ឋិព្រោះទិដ្ឋិនេះមានដល់មនុស្សពួកខ្លះនិងឱកាសខ្លះឱកាសក្នុងទីនេះគឺសម្ដាយយកធរៈវេលាឬក្នុងវេលាពេលណាពេលណាវាអាចកើតឡើង ដូចនេះជាតមិឆាទិដ្ឋិ3គឺនតិកៈទិដ្ឋិហេតុកៈទិដ្ឋិនិងអកិរិយៈទិដ្ឋិ1អញ្ចឹងនៅក្នុងចំណុចទី2នេះគឺលោកផ្ដោតទៅលើទិដ្ឋិដែលជាទិដ្ឋិពិសេសលក្ខណៈពិសេសវាថាពិសេសហ្នឹងគឺវាអត់ទូទៅដល់សត្វទេហើយចំពោះសត្វខ្លះដែលអន្សល់បដិសេធរឿយៗប្រកដីនៅក្នុងការយល់ខុសទៅជឿរហូតដល់ខ្លាចតែជាទិដ្ឋិដែលមានសភាពចាស់ខ្លាដូចជាកូនចៅរបស់ ពួកនេះគ្រាន់តែរដ្ឋីខ្លះនៅក្នុងព្រះអធិកថាលោកបញ្យល់ថាទិដ្ឋិខ្លះក៏កើតឡើងចំពោះពួកគាត់ហើយខ្លះទៀតអត់កើតឡើងទេណាដោយសារតែកម្រិតនៃបដិស័យរបស់គាត់ហ្នឹងគឺអាចកែប្រែបានឬក៏ហៅថាវាមិនទាន់ជាសភាពចាស់ខ្លានៃបដិស័យដែលសន្សំអញ្ចឹងការសន្សំជឿរឿយៗប្រកដីដែលការយល់ខុសដែលចាក់ខុសពីសភាពវិបត្តិនៃបរមត្ថធម៌និងឧទាហរណ៍ថាស្ដាប់គេនិយាយថាគ្មានសត្វ គ្មានកើតគ្មានបាបគ្មានបុណ្យអីទេវាគ្រាន់តែជាពាក្យសន្មតឡើងមកហើយយើងក៏កាន់យកបន្តិចម្តងបន្តិចម្តងទៅយូរទៅវាទៅធ្វើឲ្យជាពំនូនឬក៏ជាកំណរដែលវាអាចកកានជាឧបនិស្ស័យយើងអាចជ្រុលខ្លួនទៅជាមជ្ឈាទិដ្ឋិធំដែរ
là nó về tới lơ cầm lăng nơi ở bạn đi sai được bọc luôn anh to thì mà đòn chẳng là tất cả tất thế hay tất cả tất thế ai cơ giới tất thế từng bệnh nó dương đừng riêng nơi mê riêng khẳng khẳng mà slide xe tiết hay thamai đừng tiên vô mà bởi riêng từng ọ tâm bất tứ mê riêng tất thế chưa thật sự ní cứ thamai ban thả lọc bởi riêng cả bị khẳng đam đại dương riêng mê riêng lô phía mù lực cho đấy thamai tàn đại lực lang tha nhận vô miên sầm nang á riêng ban tất thế đó tự bay rồi xăm sắp bẩm bẩm tất thế mà bịch bòi màu sân đã thả ở bìa vậy đã thả bàn sáng chiều á phần tay bệnh bàn này thả thả sáng chiều ở nụ tê nên phần tay in nạp thêm đóng bê rôi xam sắp bẩm bẩm tật thể năng phim biên cả lãnh khá thả mơ bì bệnh đóng ạ tập bọt màu sở lực ấy chân tớ mơ bệnh đói buông rạm đóng tùm rộng thả chậm này bàn màn tình dô màu kết hay xâm ra cho thật đạn được nông sáng cứ ca xâm ra chân năng việc kết thật luôn ái ta ai dô màu bây giờ kết bàn ọt cất phong tiếng tọa thạc cả thang phong mơ đây ca thiệt mình mơ tại bệnh đạo tật tệ thì nàng hành chấn nơi không tật thể vì xe chúng ta tật thể thì pi nè đại dương bằng bài tái mình tật thể về miền tập pi nè ngày nên con tật lục sầm rai chúa mua đại nơi không bị cha tật thể nè vì lệ khả nạn sầm ánh vì tu tự đo sát hay mùi tiết cứ vì lệ khả nạn pi xe sầm rạp sát na đại miền bạn đi sai cả ha vì ai ca lang nưng cứ vì mình chúng buộc là tê nên người mới chụp bút khá mới được phép nát mà đăng tế ta sầm khăn đôi à vậy để dân ban thua ca research bị khăn ông bị đỡ rồi có thả cả thả ấy dân khơi vì nè đã bị trang bỏ sầm mày bia để dân sau đó mà thả bàn nhà thả chuyện này đi nè đôi chỉ kru mẹ cái lệ cô sa bồ đà nẵng can sắp để còn bên tập thể ấy ấy nâng là nâng cứ khăn ông cả nạ pe nâng cứ mới được bút khá hay chẳng sầm mày bỏ ông mà mới được mà ban mà là cô nâng mình bên đây thả sắp tập bút có sắp tái nạt tất cả tập thể hệ tất cả tập thể được coi là dạng tập thể để phim biến xe hay ở ca kha về thảo ca kha quý nó không sử máy ca kha nó không về lia kha đại vì ai ca lang đo sát đo vào cô nô nô nâng chân nâng chân tập anh nâng ái đây nâng hay nơi slide hàng cầm đi nơi bút toàn hàng cầm bà pol đại biệt thả tập thể biệt thả bà pol đại biệt thả tập thể nó cứ sầm đau từ lâu thả những đo vô biệt tập thể mà mát á chỉ vô hai sắc nó ca này gì nếu chụp biệt tu tới đa sầm đạo đó này pí cứ sama tật thể có bán mệt cha tật thể có bán phần tai này không mới riêng chưa thật sự đấy cứ sầm đạo giúp mệt cha tật thể tại mình chẳng phần nào chẳng cái này đôi tham ban lực làm pí khả đam về đặt tham bây giờ là tọa tì muối này cứ tham phải tha biệt tật thể bằng mặt nó cứ vì chỉ này tu tới về toàn thể cho được không có sao được ác có sao thì có phần tai nơi không mới riêng tật thể chưa thật sự đấy dùng ở đâu từ lâu ạ tờ lơ của sao thế cứ đau tờ lơ ạ có sao sắp tại mà đòn đấy nên ngành trắng bịa sầm mà tờ thể sấy sấy ăn thôi với nửa không chơi thật sạch đấy cứ bàn đào bàn nhà mê điên này nửa cao kia bẩm thuật nên dân công thể điên bài nên ngành trắng bịa tờ thể nó vì dân anh dị bàn thai chỉ vì chỉ bịa còn đà vì nơi còn đà lắm dân anh prai chung mùi nâng sầm mà tờ thể cả bán dân prai chung mùi nâng mình cha tờ thể cả bán chẳng bịa nâng vì ọt huông hai thai à bịa tật thể này không vô hà sắp này ca bốt với ở hôn hai thai về sầm đau từ lừa tái mà cha tật thể thì cứ vì ai pra ban chi sầm mà tật thể phong mà cha tật thể phong có phần tái nay nay pra thà cả thà đại lục rồi có phía xa đại ca nó cứ lục chập nó không tật thể này đã mua thai chỉ tật thể lô po tật thể miền nó đã không tật thể nó không bộ lô tài cả đấy cứ đau từ lừa bộ mà cha tật thể thay mà nhang phần nó nên chẳng chẳng chỉ mới tự nhận nhôm riêng đó mê riêng đây không một thứ nên khởi vì sự phê bình bất bỏ bộ samà tật thể cứ tu này ban nhà năng tìm đòn năng hai đại năng không samà tật thể năng có liên ai bẩm bài tới chi kamasakata samà tật thể rồi có bẩm bài tới chi tia sạ vật thổ samà tật thể năng vật về bao gồm đào vật thổ đọc giáng việc tùy pin bạch cha tật thể năng không bộ nát cả tật thể năng hai năng không bộ trạng tụ tạng sấm tố bộ trạng tụ sa trạng samà tật thể anh có chi samà tật thể này chẳng không có biết là lúc xong đang tất thể khá tơ miên mùi tất thể khá tơ miên bay tất thể khá tơ miên buôn tất thể khá miên pram tất tăng bật sâu tất tăng bây đẹp bóng xong đang cọp ta rùm ông thua từ mũi cứ ca dô tất đá xong đang tất lưu tu bà nhà ta bật nọ chẳng dương riêng tất thể từng ơn nên ngắc nhận nhóm bây rồi xam sắp bẩm phân tất thể đá miên mê riêng là khá nông đá thơm hào thật xê là khá nông mê riêng bạp bà nhà thua đá thật xê bước đá cứ ông thô từ mũi tới cứ mà cha tật thể năng tại nó cứ tật thể chưa thật sạch ông miền bẩm bài tới chia sẻ gì thì ông thô với từ mũi còn thật ha bây giờ vô tập prai cho mũi năng bụa
tần hà đại chỉ lô phê chẳng tới vì mình chung một xem xem chung một tam tập thiết ở vị can tập tam ở nay tần hà nâng ca và can khâu nâng chẳng này cho mới cho tập đó slide một tiếng dương đường miền bề điện nâng tập thiết thằng ní trong ban pol hai đại sĩ cái đại pusda nâng không sử phơi sắc xa về đại tâm thân đồng bông phê pí rư phê bảy sắc hà cam ai sắc xa không sử cái đại nô cho chẳng sum nô su ta hai đấy ban chỉ tham tập xe bịa nâng cả lại nâng chấm lại chay tha tham ăn tập xe vì mà đòn tiệt pram cầm pi thì mà đòn bệnh nhân nhôm miến nhân nhôm ai tập bài mở bàn hay nơi không phê pí tiết tiết tham từ ở nhân nhôm mới xài hay tiêm nơi không cả bao bùm nâng phẳng đài nhân nhôm cho tập su tham bao bùm người nào bao bùm người nào cho tập su là hồ đài tham ăn còn tập pram tha nâng bao bùm chạm chạm nâng bị chạm chạm nâng bị xài từ lơ sẽ từ kịch to luôn đấy chẳng nơi không mê riêng đi nhìn nhóm ai tầm mơ nửa khăn nông tạ bây cha tập thể bán và sân chỉ chọn vô lớp bình năng đại dương ban tiền rồi hãy cứ nửa khăn nông mê riêng ạ có sao là cam bạc bạc tạng đọc nè cứ bộ nì dạ tạ bây cha tập thể bày mê riêng nâng thamai kết thả là ổ đài hay nửa khăn nông mê riêng đại thamai tăng mà bởi đến có tiên vô mê riêng bạc đoàn tiết hay về miên liệt khăn ạ à bì xe đại thamai xùm rùl ở viên dây mơ rất tập bì xe nửa khăn nông ca khẩm bán đại vì miên lập đập nửa khăn nông ca mơ nâng chăng hay nếu không sắp hơi ăn cơm sao cảm bắt đập nên lục kêu số đám vật mình đặt thành ram của lục xong tham gia vô tới bền nhận nhóm to đại rồi ngày nắng á này bền được không thành ra riêng lục tại cầu thành lục vô tới mới tới bền tới lục thôi cả bằng cả chia sẻ thay mày này chẳng ngờ được không mê riêng đi tham gia kịch hà sản phẩm này đại cho chất không cả bằng riêng được còn này nhóm cho chất thuộc bắt bằng hán à vô slide này từ riêng từ bài riêng bàn để sang được không đấy mà đã reference chỉ ai cái sai dùng được chỉ ai cái sai chấm núi xâm nhập dân tự bạc mơ nên hành chứng cà riêm nó cứ đậm bị anh nghi nông cà mới nghi nông cà sạch xà chỉ phải chạy cái tết mấy nó không chấm non slide chiều chẳng ngờ nó không nông cà prapra tình nô lưu trí vì sầm khánh bắt đầu từ cả ba được bắt đầu dân prapra bắt chăm ngày nắng đài hay mê riêng nó tham gia các bạn cho tới sự mới được không làm bọn gì khi bọn sang chân á còn phao đai tại được khởi tập hiệu mũi á nên chẳng chẳng nhận được ai tự download sắp hơi pin được không nâng có bàn mà chỉ folder đàm tại bậc thang của bạn tự download vô nhà sao mà tham gia nó tham gia tài liệu mê riêng nâng ao thì đồng PDF để toàn lực nông Telegram chẳng những mới được không slide chế bản to này để dễ bị liệt khả năng thì trả thủ cát rồi bó tập thể chế thật sạch nâng chẳng nhận dùng khơi rút ba chương làng lời ấy nâng thamà chế thật đại bản tài nâng không nâng vì miền này đã thà ca pro thể bắt xin đòi ca thuộc bạc bật đoàn phơi cai tam ẩm nai chùm đưa rồi bằng bạch thật thể nâng vì mình chỉ mẹ mình chỉ phơi mình chỉ bật đẹp bật tía nâng không đồng nai để ca rút phật trả tục đủ lại chẳng nhận mơ liệt khả năng thì trả thủ cát rồi bó tập thể chế thật sạch đã miền ạ thà thua bộ bốn miền lẹ khả nạ cư cương dùng cò chịa đàm nè nè khăn ông tập thể chất sắc năng nhưng chẳng lệnh mối ạ dô nị sao ạ phị nị về xạ lẹ khả nạ miền ca bà can tốc đai mình trời tùm nông chi lẹ khả nạ biệt thà bà can tốc đai mình trời tùm nông chi lẹ khả nạ nên cư xâm đa thờ lơ ca bà can khâu dô khó chạm bị bò rầm mặt tập thù tu rộng bà mạch cha tập thể nâng những sắc xa bị bịa bởi cha thật thế cứ sầm đau từ lơ cả và can khâu là và can khâu vô khâu được không nông chung đều bọc luôn ai nừng nừng hay thắm tâm bất cua tại bị châu là so từ nơi mũi tiết nè cua tại đạp bịa tham bởi cha thật thế được không nông sai nơi mũi đã ở anh chị cái thằng này tập này cái nhìn nhầm tầm mới cái thằng mình chậm bệnh đã tiến ở đây chăm tham tập vô được không slide giờ mê riêng mục tiêu các bạn chăm tham tập riêng hay chăm mà cài này tạm gọi tham tập mình bị chốt lấy còn tập bị chốt bị tham bị cha tập thể tập phần năng năng mê riêng nó cứ mình được không slide sập hơi phía pi năng hình chăng được không phía bay nó còn miền đá cầm bọt đấy chúng ta cả bậc căn tốc đại mình trở thành nông chỉ lệ khả năng nâng cư việt tham mình trở thành nông cư bậc căn khâu nâng ấy việc khâu cha bị bỏ ra mặt thổ nâng căn vô mình trầm trồ u thọ độ chia sẻ tập thể chẳng tới
tu đại tịch hệ đại bậc căn giới nó bậc căn thay cho tu khôn bậc căn cho bản nhạt màu bài dạy không bỏ được mắt về trời rương về cho tu bản nhạt tới đại dương bậc căn rồi thế ngày nên đại dương bậc căn thay chỉ nên đúng hết nè tỷ bì paramasa rẻ sáu paramasa rẻ sá miên ca bậc căn khó pi sự phiền việc chỉ cần việc tha bậc căn khó pi sự phiền việc nó cứ bậc căn khó pi bỏ được mắt thôi này ngay nên ngay bậc căn khó pi khan thiệt ai cho tận nè đại cho tu này bỏ được mắt thôi rồi có bậc căn khó pi ru sum lên nên ru pha tập biệt tha tới chỉ nên nô hội diệt am nè nên dương bậc sinh cho ở ban riêng đó nhận nhôm bậc căn đúng không tăng bậc căn bản nào thì về để dương riêng tới về khác cứ dương ai cầm nặng đằng ban u ta ho tha nhôm nhôm vành lý quạt bạch bằng cồn mây thay mình chứng để về để quạt cho chụp mùi nương pan nhạt nương màu chè rằm khăng á cứ thổi quạt nương tụt chặt ở ban thì nè cứ tụt ở ban thì mà đong tại bây giờ khơi pi sập hiệp bỏ ra mặt thật thua đại việt ca lang bên hai bên bên trái bẹp nà hay bẹp nà tiết nắng cứ về sẽ cái đấy tốt về nơi tầm biến có phần tai vì ai cắt bằng thoi bàn chạy bị thân nắm vì ai mình bị sự tập hiệp đa vì mình ai chia ba ba mà rồi phía rối có phần tai vì có ai vừa ai bật miền ca phẩm bật ca chưa chọc chạp ở Việt Nam nên chắc anh còn tại chỉ cái tôi là tiếng bao vía ca nghe bao vía để việt tôi thua nên cứ việc bằng can khâu vì sự phê việt anh nên chỉ sự phê việt bật bỏ bỏ được mà tôi thua trong lời tiếp bấy mình cha phị nị xe và nạ phải chụp ở thàn ná miền ca bật can mua một con phật khâu như chịu phò chẳng cần nào tầm miền ca vô khâu vì sự phê việt hay vì miền ca bật can mua một anh chị ở ca đã bật cọp chỉ là tập phò chị này là tụ bàn tụ bàn cứ bàn là ca bật can khâu như anh trong nơi tí bốn ả rị gia nắng ả tê sân ạ ca mẹ tà tí và tà thà ná miền ca mình chọn khơi bà rời dựa chạy đám chỉ hạt chân mình chọn nệ đai miên mạch cha tự thệ á nâng đai miên mạch cha tự thệ khắng ọt bà thân ai chọn chụp để chạy đăng tì mình chọn hết bàn chiêu nếu không phía xa đại ca lúc mình chôn tha ôm nay đại ca sẵn sàng ở bà đi say máu mình riêng rư co mình sẽ đáp bị rộng bọc mình đất rư co ca sai bà cốp ấy đừng ở nâng ánh với thu ở khuyên ở khuyên khuyên rồi hốt đó ca bậc căn khăng hay khăng tiệt khăng hay khăng tiệt ô thọ thà này khăng cột chọp chùm mùi nâng chùm nùi còn cái tháo từ riêng thô từ sấy thô còn ta thua mình thua là o ta luôn anh thua là o ban anh trong cái ruo nên chẳng tới bây giờ từ khuyên khuyên bị ra đây vậy đời sao hôm nay ai vô thì sao mình sẽ cả ra chẳng tới bây giờ xong chịu bạn đi sai dần đan mau tới có thua ở tua ba chấm po này để miền tây tây ngôn mình tên để mà đón cứ ắt bát na thế ắt bát na chu prà rây dạ thế tại bà lư thà ô kru ni bậc ca tài vậy ô kru nu bậc ca tài vậy nàng lư thà chấm nưa này miền cái đây sóc cọt cha tài vậy nàng cái nòm ai liên thô ắt đi sờ ba tới đã khang nàng mong nàng chẳng để khang cọt tua đã tua thà dây thô sạp thô thế vì ba po là đường rosi bỏ cọt á sau mấy phần miền này miền cầm nết nát cầm nết cho là chẳng này rồi riêng đại quạt đại nơi chất vật chất vốn hay quạt mình sẽ đáp thô mình ấy nhé rồi có bình niên ấy mà phải chung một bản để chơi bình niên ấy đại chọn cho mới rub bố nịa bình niên mi con á bình niên ấy phải bản đấy đại ở trong sẽ đáp thô đang ngày nên nên sẽ năm tia ắt prom sđap thô thế đơ sa sđap thế vì ktoa ktoa nưng à đơ sa đơ sa ta tịt thế ruộng ai bơ can tha chư khluon ai ỉng chăng tâu đơ pê đơ sđap mau vì ktoa nưng sạch thô vì ktoa nưng rương pật hay có tụ tụ ọt ban à tụ tụ ọt ban à pa nikhe pần ta à tụ bơ can mọm mên sđlanh nưng rup khluon ai rôh đơ sđap à piệ kê nhây piệ pật ban nê tơ chư ktoa nưng có ọmnạch nê tịt thế chăng hay ban chư nê khnung kam bọt nưng vậy vì mà cha tập thể nâng đời xa tập này đây tập thể mỗi cứ ai thua ở cả đã rừng ra xem xe cả đã có sao lại chất có cả đã không cam một bát có việc cả đã không cam một bát đã có sao lại cam bát có viên miên chân đang chiều chiều mu chiều một thèm đã tập tập bật với cam xem xe nên chẳng chẳng à cam mình trong khơi mình trong chuột bây giờ dễ nấy về sai từ lúc phải đi sai sần xong sần đàn hay khơi cho từ kịch về khơi nhất cho từ kịch về mình trong chuột mình trong lưu mình trong đằng lưu tập biệt tham mình đất lưu tập biệt tham để check bơm mong nâng bơm hạ trôi chật anh nâng ốp bạn đi say ớt bà tô sát ớt bà tô bù cô thế cứ chịu ốp bạn đi say để mà đó nâng chẳng hay bê khá tiết nhận nhôm dường khơi nếu khá còn biến ca chơi rơ có thà cụ nâng dễ trơ cụ nâng dễ khâu cụ nâng còn bạn đi say bà trai bị đọ chẳng thơ thà chư cũng bì sẵn đáp với nhiều bạn sẵn đáp với mình ấy rư cò nếu khá chỉ black hole ấy chẳng thơ
khơi nhỉ chẳng miên xa viện miên chủng nư hay nhận nhóm cất ha cao cao thà này nâng chưa đây sao mai pri lơ nâng tiết nhận nhóm lơ nâng tiết thay à rương chủng nư nâng cư vì tôi chỉ vì chắc chịu bạn thì sai để đốt nó dần đàn sàn màu nâng chẳng hay ban chia nữa không thua đã nhận nhóm số phải cùng pri hết bộ đệ sạt tem để xa rất thế trung tu miên nâng bỏ đó đã miên ốp bạn thì sai cú nâng tu miên chẳng ạ ốp bạn thì sai cú nâng tu miên cứ cao thần xong nâng anh nếu khác thần xong được bấy chúa bệ hạ đại diện phần sau là bệ chúa ca thà đang bỏ ăn cứ tớ tớ bỏ ăn ngày ta niệm khla ở đây kịch bệ là hồ đó khla tới chỉ riêng ra bắt tu mòn nên chẳng chẳng với tới chỉ sẵn đang tới chịu bạn đi sai hai con trai để chưa đứng sắp ta chịu bạn đi sai đối khi này tiết nhận nhau sắp ta miên hai miên bảy trai mau thằng nên phần sau chỉ sẵn đang mau chỉ sai bạn đi sai sẽ đáp hay mình bắt này chụp để che đằng chân đang kịch bệ chân đang ở chân tới bậc căn tới tới chịu bậc căn lưu thời điểm ấy thôi nhẹ riêng tiền nè bạn đã xa nè điên cùng pi tiền nên chẳng chẳng ngày nắng vì chỉ tô được bao mấy cha tập thể tới vì ở miền chỉ sẵn miền chỉ bộ cô thế là vì vừa chung được nông vật đại hai con sa tham đã tăng vì điên mùi tham đi vì nhôm kha bàn giờ chụp ba chụp chưa chụp nữa đẹp đã hai nơi rư cỏ mình toàn tê nắng chỉ sạch bao giờ nghe bắt ta sầm khán nhận nhân vô chẳng mệt phơi tới đầm nàng người ấy đôi nhận nhung thay công pre ha, xong bây giờ thay công pre có ai tới chưa mà cha tập thể đây, còn thay dương để liên thoa mà cha tập thể á, cha ngả tua pai nhan nó cũng nát đơn sầm khăn mình tên, ô thoa thà do play chơi tập thay vợ ông bôi chiêu ca vợ ông tập đau chết mũi tiệt, thay vợ ông ở tập tụ bàn, ở miền xa như bộ cô nàng tê tê, chẳng a ca để dương thua đứng việc con ta chỉ ở rằm mũi đầm bay chầm rán, nhang cột sao lại chết ở cả láng tai phần nọ. Đừng dừng thua các bạn mình thua các bạn ta bây dừng thua tới với chùm răng của sáu cái dừng thua tới nâng chân nâng hai công thai dương để điên thua dừng ở mình cha tập thể nó công trở lòng mới sao ở cái na liên lô phép toàn bán mình cha tập thể có toàn tơ đại nhận nhộm nâng hay đôi phần tay đôi phần rì của cô sao tay ấy lô nơi miền lô phép phần tay lô nơi miền lô phép chia bộ phép phụ mình nè nàng ấy chẳng lúc nào miền lộc hệ pro cái đại tham đa thì được bệ hạ ri bồ tát tiếp tiếp với chư đam tăng pi bệ hạ kia cho mau còn ta cái lấy lộc nó miền đối kia từng ngõ hết nát từ tam bậc hệ này pa nhàn lộc lẻ tăng cầm rệt nàng chẳng chẳng dương công vô cho làm khuôn ai thì khuôn ai nâng ô chấm ao ca và ca nơi ô chấm ao ca vô kho hay nơi tê niệm quy về liên thôi nâng cả đối kia nàng cả đối kia tê nhận nhiều nàng nơi chọn được nơi ruộng sầm lên nơi ruộng hoa tập nơi tập bậc chẳng là ca trong ran vào cái đây rồi đến việc sầm khán nó tu sự tệ đại ai cầm nọ đằng bàn nàng cầm than này anh liền cho phi ở đi chỉ mình đất này vô hà sa hay như nào cả đảo ấy nàng tay mình tâm ở lâu phi ở đây có bọn ở từ xa đây bọn ở hai thai chỉ bị khâu đưa gặp bọn ở hai thai chỉ priem đưa gặp bọn ở hai thai chỉ mình đất nếu mình đất không bút sơn này nàng trong đây đang hàng cái đó đôi chân về đất mai từ phi chân cứ bằng cả mới cho ta thì mình đó hay cái nào ta chạy đăng căn để kháng à miền này nó cứ việc căn để kháng thì mà đòn ông nuốt cuộc cuộc bị chơi như thế này tới bây luôn ai cho lưu tiệp sang mới để miền bị chia bây giờ hiệp nên chẳng đòi dù dù tới miền rong thành người này này tại nơi ta đi chẳng nên đăng thẻ sùng cung hàng cái kì tờ bài ná hay kì đa bài ná dư ruột đòi vị thị sao nó sùng cung nước bài nè chẳng chẳng ai vô mà không phê này hết tại tham gia trăng ấy nhận nhôm từ riêng đo hàng cai hai bộ sống cuối giúp pe của bông riêng món á, sau mai mà lơ thô món hai đấy cái nó không mê đến cái anh về riêng slap riêng sống về riêng ấy, mấy còn nhớ từ thơ mới dạy bàn thơ mới dạy bàn chân đẹp là bệnh nàng sống về bên tên nàng ca chia sống về kệ chơi tận nè nàng chẳng sốc một lúc về miền riêng rai chân ăn về miền ca nghe chân ăn để dừng thơ hay dây chân mình tại để xa thè riêng mình lõ thế nè anh đang việc còn tại chỉ này mỗi nơi chỉ vứt đại dương ruộng nước nông tu nơi tiêu chìm mình luôn nè ruộng mình luôn ruộng nước bài phan bài mình luôn chẳng tâm miên cả ta phải cái chìm mình luôn nè và dương chăn nông thôn có việc chỉ này mỗi tại bài chăn được nông phan này sông cung hàng cai mỗi tiết anh đang vì rừng rực tài từ xa đây nè chẳng nè hay phần năng ấy được nông lệ khả năng thì chạm thủ cát chẳng mấy riêng chơi thật sắc đấy cứ miên tại bài chăn tiết được nông bỏ để chà tì pí nó không chơi thật sắc bỏ ra mặt chẳng thầm ai bằng hai nữa không slide để chơi thật sắc thầm mấy
nâng anh chẳng thamà bắt đầu slide thì mà đón nhận nhau mơ khơi slide thamay thamà đã hỏi vậy Hình chắc nhung không? khơi Cho nhung khơi lục chắc cho tam tam lại nhung tam lại mình khơi nhận ờ này màu nếu cứ chỉ mê riêng bạc bạc nhật thua hay mê riêng bạc bạc nhật thua này cứ chỉ phần này mùi đại thơm mà bộ bài trên bí sập hư sắc xa bởi thơm nạ thơm bông dưỡng nơi khăn chất bỏ rửa mặt bộ bài bia dù mà sắc xa nơi khăn nâng đời sao tại ca nước riêng nằm bì tần hát tập thích nằm mình nè hay là anh chàng tứ ở nơi không bị đề lộp hẹn mùi lịch chất á chắc là không tần hát nó có bị chọc đào y tiệu tôn em lại để lộp hẹn hay nơi không tập thích nằm mình nè chẳng thầm có bằng ca chưa sửa hầu muối do mà sắc xa thì mà đồng với anh miên chưa cầm bì sọt đấy nè đó sáng trang cầm bì mình tên tiệu tôn thần năng bạc bạc nhật thôi nè bây đó à thả cả thai nâng đầy ca nâng sức đầy xem thế đại thầm mà riêng ở nơi không bật sâu chẳng về đêm mơ sắp hơi thamai chẳng này về dư nông ca sẵn sàng nâng chẳng chẳng nếu không bạp bạp nhật thô ní chỉ mê riêng slide mối tại thamai ọt bà riêng tăng ọt tăng bạp bạp nhật thô nâng tí cứ bắt đầu từ lưu tài tập thể tài mì giang nếu chỉ mê riêng bạp bạp nhật thô hay bạp bạp nhật thô nếu có dương thu lập bạn riêng khá khá phẳng đài hay nếu không bộ tần hà ní có viên nếu không bộ bạp bạp nhật thô nâng đấy hay nhận dùm xua thamai ngày môn nâng mà có click bằng hai slide nâng tờ vô nè bộ tần hà thì môi cứ tần hà miền là dương hà cha tức là cha tần là cha miền đó chẳng thà bằng ca chỉ slide mũi nằm bay và riêng tiệt này và miền là ca ai nâng và riêng chỉ lệ cái nạn short cost ta tạm được không bị riêng nâng chẳng thà tờ nước thua đồng nào từ căn tập thể nè bạn bạn giờ thôi thì pí hà tha tịch thệ tần hà tịch thệ miền nè nè a cha tết a cha tân a cha miền cha miền a cha tân a cha tết a cha bảy nắng hè cha na mui muốn gặp bạn chắc nhận nhau mơ được không xịt cái đây để tham tha tham năng bây giờ được không slide nè nè cứ dân sắc sai bị biệt thế tịch thệ nè biệt thế tịch thệ hình chăng là biệt thể mà mặt nó cứ dùng bắt đầu từ lời ca khởi sẽ cái đây vô khởi nè đặt bài trần đặt hạ nó cứ tham ban phải vô được nòng slide muốn sập hơi muốn hay sập hơi nó đừng miên ca đẹp trong bao bùm á nhận nhóm bao bùm tham bao bùm mà đòn pi của bạn để xe về chia mê để dùng bàn điện chọc hai hình chăng có bao tam đồng lại ca năng nằm mới về được nòng chất bò đồng mặt mà chốt về miền buôn của bạn thì mà đòn nàng hai dương mơ được không tập thể ní và chân đặt thẹn khả lời ní cứ thoải ban bây giờ nơi slide muốn chẳng được không nàng áp thị mặt thẹn về phía bên đây cả những lô sầm đài thà y tế mê vẽ mà bị y tế nàng e vẽ sa trang mô khẽ mà nhọn tế mà cha phải nị về xã lệ khả ná tờ chế tập thể mình lệ khả ná bà căn không vật thổ đài thà khóc vật thổ ni bần nọc bất vật thổ đó tây tổ tế đối chứ này bạn đó tập thể học sập bì dạng chắc là không biết mà cha tập thể dân riêng đấy vì mình ta học sập bì thế sau đó tới vì tập thể cho ra mình tên tạm động chẳng thích mà dục xài năng xạ cũng như thế nàng ảnh chăng được không biết tha cái vô khó được không vật thổ này mình bật vật thổ nó mình bật vật thổ này thật tê tê ảnh những vị tiện tôn thì nâng cao bậc căn hà cao bậc căn từng ó nâng
cứ về miền à rầm sen sen ta về miền à rầm ta bầm môi ta đại thế nè đại dương à rầm đại chiếc bò rầm mắt đang pan nhạt sờ đập đùm ta hay có vấn đề về miền à ca vô lưng vị tra niệm sen pi cái này à lên về ăn lẩu nè chẳng ai à, miễn lệ khả năng này ca bây giờ giờ khó ca bậc căn khó ca chưa khó cứ sơ tài chế lệ khả năng này mới cha thực thể nè mình điều kiện là nên lấy không chỉ mới cha thực thể mình hôm nay nè cứ ca bậc căn khó nữa không ngờ làm đại chỉ tiêu sự phê việt bảo vệ chẳng ai lệ khả năng bậc căn khó không vật thổ đại tha khó vật thổ đại khó tha vật thổ nút bật ập nó bật anh ấy cứ chỉ ca bậc căn giờ mới ưu thọ thay đôi chỉ rừng ra đại về mình bật dân thay chỉ bật chân tới nơi không sập hiện viện để bỏ đầm mặt ô thọ thà nơi không bật thô bỏ sầm đai thà về chỉ rụp chân niệm bên tập thể khác có thà ở bên chỉ rụp tê nàng mình rụp mình ấy tê mình rụp bậc khăn mình về tận địa khăn mình sinh nhà khăn mình sang khai ra khăn ấy tê vì ắt mình á cứ gọi vô đòi lại nên mình cha tập thể ắt chưa món gì sưu sẽ đáp lại ắt chưa món nàng chân ngà ca bậc căn khó ca vô khó khăn nâng đôi ta mình mà cha tập thể khác đôi chỉ phụ chế tập tập thể còn vô tha vi tập tế và tập bị slap tới vi admin ấy từ và để sân thị và admin hai bên phải chay bình nhiên ấy từ cả lớp bên top nâng cao và để sân thị thì cứ admin thì ngọc tới sôn chân ở Việt Nam chẳng cha và tập thể từng online với miền xịt cái đây xem lại xem pi nên là top slide để tham gia từ bờ biển nên là không này tha và can thông vật thổ đại khó tha vật thổ nung phần nọ bớt và thợ đặt tay thực tế đối chứ này chị làm này chẳng vì mình liệu khả nạp xem xem tràn lớp bìa về tham bình dấu tiết tạm concept mùi mũi đại chỉ liệu khả nạp bỏ mình trả thực thể năng chẳng thực thể chỉ biết gần đá gần đá xâm đạc đó mũi xâm mà thực thể ăn thua của bạn đó và nhà chạy thật sắc cứ dịch đại dụng khởi trở phí mà trả thực thể ăn thua bạn đó thực thể chạy thật sắc cứ dịch đại dụng khởi khâu anh đang còn ta chỉ biết nè chúng ta vẫn để dân cầm bông vô mà này dễ mình chưa xâm mà thực thể thì cứ chia mà cha tận thế năng chẳng chẳng lại nên có việc ăn bại dối chẳng nơi không biết tham mà cha tận thế đại tham làm những nhóm thanh năng mà bây giờ không sai nữa biết tham mà cha tận thế chẳng cắt bắt chia mà cha bốc chung mình tận thế biết mà cha năng pratham vô bờ đất biết tham vô bờ đất năng cứ sụn đau từ lâu sập hiệp prai prul được có việc tuổi năng à ca prai prul là ca tuổi nhé chẳng để khác quật ăn dối này năng tiền nhưng tham ăn ảo เปลี่ยนแปลงปรุงสำหรับแต่เลือการเกิดเวียนสุพีแปลงปรุงนั่นก็คือวินัยขนมในท่าแปลงปรุงลายตุ้ยหรือก็เวียนเหมือนเปิดเปลี่ยนแต่ลายตุ้ยนี่คือสำหรับโยลายตุ้ยปีการเปิดนะใบยังแปลงในขนมในระบบไม่ชาติเทนี่nè tập thể ca khởi chẳng về mà bị bịa thay mà cha bộ chúng mình tập thể tập thể nó cứ ca khởi này dương sập an được hàng lớn này mình à sẽ đây vô khởi nè nè ca khởi này mình khởi bài này mới khởi như ruột cứ sống đau từ lời cầm nết đấy ca khởi nè ruột sẽ đây máu mà cha tập thể ca khởi này vừa bệnh sống đau đó ca khởi khó cha sẽ đây bệnh nghe đấy đối minh với cả hạ tha mà cha pa sa tay tế mà cha tật thể tham chia đàn na rồi miên ca khơi vấp bờ đất khao chạm sực đầy bến pro hạt nú tham chia nú chúng một tham mà cha tật thể bàn đo tật thể chết thật sạch cha ca khơi khao chạm sực đầy bến đang đối tham anh dễ chăng khơi khao chạm pi sự phiêu việt bỏ mà tật thô và căn ở không ngờ rằng nâng á cái nãy đây á có sao lại chật cá đây chỉ tua này lốp hết đa việt chia tật thể cả tạ sam phải giật á đa việt và căn khâu này không ngờ rằng salanya bacan na yu at ban khoei tha che bo ram tat thu at ban khoei tha che rup te khoei teng pteang mao teng pteang ne mdong nang bacan nung panyat nang yo panyat nang mao che aram nei ka huong haeng teu che ka yol khos
ủa thôi đôi cái nạp bê khăn chân tư hay bà canh thân này đi chê khá nhóm này đi thà khá nhóm những mình mơ khơi bì sập hiệp nơi ca ca lang rồi bỏ hai bà chai nào ở tì nâng khơi nơi đi mau thằng tiếng khơi thằng tiếng khơi trái thai trai thằng tiếng anh nâng tu này mà cha thật thế có bị ai ca lang chụp nơi khá nông nâng đài nâng chân nâng thamá xâm đào từ lời chất đã chê lô phê á hay đã chê tật thế cả tạng xăm bà dụt nếu như con thật sắc xa bị tham mà cha thật thế chẳng ngã thật thế pi nâng cứ thamá bà dụt môn nâng mình đấy à xa mạnh chật thể này chia sẻ cái đầy dô khó chạy bị bỏ ra mắt chia mình nói chuyện anh ta chia sẻ cho tôi luôn đợi chia đàm hay xa mạnh chật thể này cứ tu tớ đọc và thời chốn chung bố bà rịa bố cốt của mình lại anh ấy cứ vì lệ khả nạ tu tớ thì mà đón về xùm rạp và thời chốn dường hay đọc chật thể vì xe này cứ bán đọc chật thể tiền học giập bí vì xa cài chật thể chảnh xùm nốt số thả hát ấy bán vì xa cài chật thể chảnh nhận dụng của lại này vì bố ta tu xa cài chật thể nơi tí này dừng ở rộp chỗ nâng ở rộp chỗ sẽ cài tập thể nơi khăn nâng tế nâng bố vì ở miền nơi khăn nâng chia sẽ cài tập thể chẳng hãy tự dân mình rộp chỗ hay bởi vì miền vì miền nơi khăn bố tập thể tiếng đọc ở mùi tập thể tiếng đọc ở mùi nâng miền tập thể vì miền đọc ở mùi tập thể nâng vị đọc ở mùi cồm đọc ở mùi cồm nâng vô từ bẩm bài bia tiết bẩm bài bia ta nơi khăn mà cồm nâng vì miền bẩm án chết thật sắc tiết vì chấp chấp tràn mình tên chẳng ở vậy để tham lược lang thang ở trong bộ sakai tật thể nên ở trong bộ tật thể học tập pin ở miền sakai tật thể ở trong năng tì sakai tật thể nên cứ về miền ở trong bộ chất sắc tiếng đáp của mũi cầm à đáp của mũi cầm nó phẩm bài trên bề việt tiền phẩm bài tràn tiền nè phẩm bài tràn lơ bình năng tiền chẳng tiết tiết từ một tiết nhận nhầm năng khơi nhé cái này năng đại dương trái chỉ cầm năng ta cầm thì mũi về miền vật hậu ấy là về miền aram ấy là lúc nâng phẩm bài chẳng tật thể này xâm rạp tại mà nông bộ khá rất có cả khá vì chỉ tu này bộ này dự tạm mà chả tật thể nâng ấy cứ bàn đoàn bộ nà tật cả tật thể đại dụ thay ọt miền ấy sao thì mà đóng là vì chỉ ủ chơi tật thể này thừa tiên ọt bàn tiên với ọt thừa tiên ọt bàn phò lây dự nào á được là hệ tật cả tật thể ọt miền hát ọt miền bộ bạc cầm ấy chết môn là tế tạng tay ọt miền hát bà chay này thua tế à kê là dự tật thể ọt miền bôn ọt miền bạp ở chưa thà ở miền bờ ở miền bắc đây anh đang cư phụ anh đang tạm đòn chẳng mấy đến ở bên đây cảng cào tiệt chẳng chỉ score chung một phần mà đang sân chẳng ai đang thà lại này hạ đấy bàn lục về chân vì pro tài sẽ cài tập thể đang bên đây không ngang này tu tới đang đo mình đang thành lại hai hạ đào tầm đi cho tạm mới cha tập thể này vì ai vì ở tu tới thế vừa thọ thà nhận nhôm p đã nhận nhôm vô thô tới nhận nhôm ở căn vô ấy bàn này thà độ cân nặng p đam hai của so lại chặt cá thấy ban lên áp bị thòm chẳng tới tua được bao chật nó có kịch khơi nhà ô anh nó bị miên hạt miên bị chay thôi nó bị cà lăng chân men bị cà miên bật men u thọ thay cả nạ khla đại việt ban đôi chật nè ngay nó phải đại ban đôi chật thấy dương chia dương hai chia dương tiết dương đại chật kịch theo ô bị cà lăng pro hạt cầu giang bị sao từ miên hạt bị chay thế bị thua dương thu từ anh nó có sọ lắc tua có sọ lưỡi ta cái mà pro pro mà dương thì chịu chật nè chẳng chẳng hai ban chia nhận nhôm cái này là tất cả thực thể nó còn nhận nhôm ẩn miến miền miền mà mình đang nghe nè phần tai công tục chặt thay luôn ai nứng ọt miền vì ai những ca lang bán bờ sân chỉ nhận nhau sần sau bạn đi sai này ca rập ai mà nô được coi thằng vừa bọc luôn ai này không ca chưa khâu nứng rui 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 thọ ngụm ngôn mùi ca sai ấy vậy đã hâm chân tư nè được coi ai sai những cái sần sau chưa tập thể phần tai tập thể nâng ai vì chơi chịu bạn đi sai vì ai thua ở dương tôi chỉ sai cục mà nô khâu u thọ thay dương không sai sai những gì sắp bị kêu này than chảy kêu này than chảy dương tam tâm mọt cừu cho bạn đi sai chuyện nào mối tới pa cừu chăm cừu ở ai thợ bồn cừu bây giờ thay ăn miên bồn ăn miên bạc thế nhận nhau mình thơ tam chẳng với ai chiên chẳng á riêng nó với ai cả làng chẳng cùng tôn tục cho để sao nè với ai đừng cả láng bà sân chia nhận nhau miên ở bạn đi sai thực hàng đang tràn chẳng ngạc lại nếu với ai cả làng từ không cần nạ khác rồi có pe khác rồi có sầm đạp từ mình đâu khác ta phải năng vì mình chỉ để cần nạ cả làng tu tới chấm bùa sạt từng ngõ kia thì bà tôi sẽ cài tật thế cứ tu tơi thì mà đóng áo tập vật thật chuẩn cứ miên từng ở sạt để chan cầm miên sẽ cài tật thế à bài giờ phun cầm miên à mới à bài giờ phun cầm miên cài tật thế bộ sổ có tệ xua nứng có miên à sẽ cài tật thế đằng đài tái sầm đáp tập vật thật chuẩn dưỡng là ngày chăng nhận nhôm mới nơi cái lại ní việc con ta chi ăn tận đây muối đài sầm đáp từ lừa bộ tật thế này chẳng tham ăn phải dùng một đồng mùi
chăng tập thể này cứ chỉ ca bạc căn sát bạc căn hay sát tiền nâng tiếp bằng áo đắp bùn chậm nổi áp bẹt tiếp bằng áo lưng bật lấy về prai mau tha para mà sạ nâng hay à mà cha tập thể nó cứ sầm đau từ lều cả đại vô khâu à ca bạc căn chăng nhận dòng bà sắc xa bẹ bà nhận dòng vô bẹ dây bạc căn nâng ai chỉ làm mùi miên nè nè bạc căn đây có bạc căn mấy nè nâng miên nè có bón tay pi ở nhận nhôm sắc xa này không tính riêng sắc xa pi tập thể chất thật sắc chẳng bao nhận nhôm bắt đầu chất từ rô miên đấy ở rồi bị chất thật sắc kì ở rồi bị tập thể bạn nên hả nơi vừa vô lần ai ở tầng một á chẳng cái này này tham quan để chọn rồi thì sao mới bao nhận nhôm thả ca bạc căn sắt nâng steel bằng L sầm đa từ lơ ca bạc căn khâu bạn nên hả miên ca vô khâu nơi không rút đây sầm lên không rút hao tập biệt đại chi ở bọc luôn này nhé bạc căn khâu nơi không nâng nâng hai nâng can steel bằng L cái can steel bằng L nó có vị ăn lựa cho thằng nông tập thể để bậc căn hai bằng nghi lên nhé để khác cứ bậc căn chẳng chẳng là tua sở phía viện bật bỏ che thật sạch nâng á cứ bậc căn sẽ thấy vị steel bằng L tiền nên chia sở phía bật bỏ che thật sạch ăn bên chia nhận vô để thua ca thế chẳng là riêng dương ngục khăng mình ngục khăng à nâng vị tua này chất rồi có tết tập thể nâng đặc biệt cả lăng mùi chất tới vì mình cầm lăng chắc khăng thì nâng ca bậc căn khó khăng ngục ngục khăng chân tới à tập thể nâng có vị thua cả có phần tác với mình ạ thị mau khả vì mình ế cả cả tác tới thua ca cho mỗi bó viết đại nâng ạ phần tác sắp hiệu viết bất rộ bó tật thể này hả cứ vì mình tu này tìm bởi căn sát nó không ngờ rằm hay tiếp bằng ai là không ngờ rằm nâng ạc mên chỉ dưỡng ạc mên chỉ sát ạc mên chịu bộ cố tế cứ chỉ tu này tìm bởi viết đẹp bởi căn thì không ngờ rằm tăng bởi mùi đập toàn nên chẳng hình chẳng ngờ biết thay bởi căn sát nó cứ sầm đau từ lơ ca chưa khó nơi không ngờ rằm à ca bởi căn sát nó cứ sầm đau từ lơ ca căn dốt nơi sắp hiệu viết bỏ ra mặt nâng vì tui bị giờ phê với bỏ ra mặt nâng à chẳng lẽ khả nạ đại dương ban dây bị khẳng thma ban dây bị khẳng đam bị giờ phê căn dô khó chìa kê chạy nâng anh nâng cứ chìa giờ phê này tu nế tì được bỏ về nâng chẳng chẳng à ca bạc cảnh sát ra ca sát tiêu bằng áo chìa nế tì chìa ca nghe rồi bỏ mẹ cha thật thệ chẳng dương công dụ chọp mùi biệt thì chọp mùi biệt thẳng bạc cảnh hơi vậy vì chơi tu mê nế hắn mạch có bạc cảnh với tôi chìa thật thệ mình chẳng dương mưa biệt thả bạc cảnh sát tu này tì được bảo vệ cứ vì miền ca dù khó nữa không ở rằm năng thể một đoạn vì tôi bị bỏ rằm mặt á vì tôi bị bỏ rằm mặt ủ thọ đôi mình để ọt để khơi cô hay ọt xoay cô ta tha cầm bầy nâng khơi cái tha chỉ cho mẹ ấy chân tử nâng con ta chỉ ủ thể hò anh nâng cứ tu này tì bảo vệ cứ vì bà can tôi chân tôi bị ca bất chân mong nâng chẳng nhận dâm dù là biết hả bà can sẽ nâng tìm ngà lần ấn nâng cứ sống đau từ lỡ ca dô khó nâng anh tu nế tì rồi bỏ tất thể nâng cứ vì miên ca dô khó nâng khó nâng ngờ rằm nâng vì bà can khó nâng khó nâng ngờ rằm nâng hai vì có miên ca sẽ tìm ngờ nâng khó nâng ngờ rằm nâng nâng chẳng nâng cứ át tình đây chẳng hai ban chia nâng khó nâng bột đề ca bỏ ông xua bỏ ông xâm đánh thạp bìa tha tất thể cứ ca bà can sát nâng ca sẽ tìm ngờ ta đôi mà đình nên chả ca bạc căn sát sát đằng tiêu bằng áo cứ sầm đau từ lưỡi ca vô khó rồi có vía căn vô à rầm nâng khó vì gì cái đấy bật nên bàn dây pi à rầm này pan nhát đại dương chưa chuẩn nữa đại dương anh dây ban chia à rầm này pan nhát sọc ngay á u thọ thà cái bao bông muôn hãy ấy cái hãy anh nói cái bao bông muôn bao bông tiên ở cái lại nữa ta cái lại rung sầm nè sạt cái sạt tàu ấy nâng á đại kịch hạ ban cái đấy sọc bạn ấy nâng cứ tu rồi bỏ sập hiệp viện này tận thế cho tới sắc với tận thua cả vì anh miên ca bạc căn sẽ không mong nên hai bớt sân thì có kê prap hai kê phải vô hai bạn này sai có tơ từ khang nên có cai mà lên thế à nên bạn này thật tận thế có cai hai nên nên bạn vậy bị cập bật quạt nên sẽ liên lên vì lên tới chưa cập bật đó vì đôi thay vì chơi khang mong á nên chẳng chẳng như mơ bia thật tận thế mùi mùi ní từng ót mà giờ đọc tới mà khởi động buồn chỉ nói để mà đợi trình vì bị đợi lên chất sập bởi đó nó không phải sâu tất thể chẳng thoại đạo vô người cho khá là nhận nhôm cho lắm thà chỉ xa mà tất thể ấy tử cứ ca bà can sát nâng sát tiêu bằng áo đọc bằng buồn chấm nâng bởi thà tất thể cứ ca bà can sát nâng ca sát tiêu bằng áo thả đôi mà đình mùi cứ ca bà can sát nâng ca sát tiêu bằng áo nâng rút ní thà nụ rồi bỏ ánh nụ chỉ ánh nụ chỉ khuôn rồi bỏ ánh khởi nhé khởi bà can đọc đó bây giờ nói chứ bậc căn tha thạc luôn ảnh tu rụp món rụp bậc căn thay giờ luôn ảnh
nâng hai khơi rupa khăn thay chế rộp ọc lưu nâng hai khơi khluôn ánh nước thay chi rộp ọc lưu nâng nâng chì ánh nâng chì rộp ọc ánh nâng chì khluôn rộp ọc ánh sở rộp rô máu cư bà khăn thay chi ánh chân mong cái lạnh mà lệch mùi này hết hay tôi đai bà khăn nâng rộp này ca bà khăn nâng cư xùm đào tờ lơ ca bà khăn nâng rộp cư nâng khăn bây giờ được không khán cư được không bộ rụp bậc hẳn chắc là ca và căn sát được không nế vì chia chùm này muối đài tập thể được bỏ dương rõ thay có miền thầm đà đáy à ca và căn nắng nâng chẳng tập thể nâng cư việc ca lang rụp biệp này anh nâng chắc là ca và căn nâng cư vì miền được không nắng hai chùm lại tí pí chúng ta tiếp cứ ca bậc căn sát nâng căn sát vùng an được về tận nia sanh nhã song kha vị nhiên thà nước được bỏ ánh nước chỉ ánh nước chỉ khuôn được bỏ ánh sở độc độ máu cứ mấy là lực nông bộ rụp bậc hẳn hãy đào tạo thì pi ní cứ lực nông bộ khăn được buồn tiết cứ về tận nia khăn sanh nhã khăn song kha được khăn nâng vị nhiên được khăn nâng chẳng nâng hay nên lúc con ta cũng bay chắc nhận nhóm ta nên bây giờ dân sắc xa nên không phụ tật thể tới cứ tật đo sạc tật thể ảnh kỳ sở rộp tình ổn tình pram mau tình bà đồng nhưng chẳng lúc con ta bằng riêng sự đấy là ca bà càng sát là ca sát tiêu bằng ai ta bằng năng ảnh nâng chẳng hai bàn chì nên không bị ảnh thạc thạc của lúc bà dô lá tha ảnh lệ khả nạy ca bà càng sát nâng cứ xâm đai từ lỡ ca căn dốc tật ta ổn nạy xinh xế tật tam khuôn kết rụp nâng tiên gà đôi ca bà càng thạc chì khuôn anh gà đôi bà càng same same data ไว้ được khuôn anh step stone ให้ประยุกต์จัดตามอ่ะ ไว้ được khuôn anh get copy สภาวะ บรมัตถ์ นั่น นั่นไง นั่น ที่ 1 ที่ 2 คือ สำเนา ទៅលើ ខណ្ឌ ទាំង 4 ដែល យើង បោក បញ្ចូល នេះ ទៅ វា ខណ្ឌ 5 ឯ លេខ 1 លេខ 2 នឹង ចំណុច ទី 3 គឺ ការ ប្រកាន់ ស្អិត នឹង ស្ទាប បង្អាល នៅ ភ្នែក ត្រជាក ចំមុន ដាន កាយ ចិត្ត ថា នោះ របស់ អញ នោះ ជា អញ នោះ ជា ខ្លួន របស់ អញ អញ្ចឹង អា ខាង ក្រោម នេះ គឺ ការ ប្រកាន់ ចំពោះ tua này ai cho thân thì mà đón đa chỉ ai cho thân nạn kháng khnông á miền phnêch nè phnêch nước tua này chạm khổ và sao tử rục thì chia nước sao tạo và sao tử rục cho mong đạt ca chật nước khnông và sao tử rục thằng pram nước rồi hốt đó miền tiền chật nước tiệt đại bậc căn tha chỉ khuôn ảnh bậc căn tha chỉ ánh chỉ độ bỏ ánh chỉ khuôn ảnh cho lộc cái chỗ chạm tới thân nạn và tạo phnêch phnêch ảnh nè thì chia anh sẽ đáp lử chia thì chia độ bỏ ảnh anh bị cơ vật nâng anh ấy dừng dây phía xa ba nhát chân chân hay bàn tha nó sẽ phê việc thô bị ở bên chị anh bên bên tựa này ca và căn ta phần năng anh thay chị anh nâng tại bà dừng dây thay anh đã tại ở bên ca và căn đôi bà rệ bà cố cứ lúc chật bà lúc ở bên là chọc là anh bàn tay lúc dô bị ba nhát mà bà nâng hay đa tên đạt anh phụ chân ngành anh đăng rùa nâng, chật anh lại kịt anh lại đăng rừng anh lại lừ nên anh đang bậc căn tha chỉ anh hai lệch bốn tật thể cứ cao bậc căn sẵn đang căn tiếp vùng an nơi rùp sầm lên khi là rùp hào tập biết tham mê rầm anh đang chỉ ai cho tận nạn kháng cai cứ sầm ai do rầm tăng vào mùi cái này này ha cứ cao bậc căn tha rùp đây sầm lên khi là rùp hào tập biết nâng tham mê rầm tăng ở nâng ấy chỉ được bỏ anh hay tha chỉ anh hay tha chỉ luôn được bỏ anh tiệt ui thì ho tha cái nạn bê cho lo phải chọn khơi nhà rùp nơi không phải chọn nâng đại chỉ rùp kháng cai nâng tha chỉ rùp luôn anh tha chỉ anh khơi tan phê phnê khơi như ruộng nâng mau giờ ban khơi thay vì trâm cha chỉ văn là ruộng á, ở ban khơi khơi chẳng ngả cái ruộng ba rắm sầm đại văn là ruộng, ở ban khơi chẳng khơi thay anh mà, cho lâu cứ chọn thấy khơi anh mà miền khơi nhà cái vì anh, nên dây nó có đôi kia đây, bề khơi cái chọn trăng tật ấy nó khơi anh mà đây, này chẳng phải to tua sệt tệ, nhưng mà này phải thấm cho thấy kịch, cái nào bên nó bây giờ dừng tam, rồi thay dừng đắng, dừng miền sệt tệ hay dừng lực đắng, dừng cầm nọ tiền, cầm nọ thằng ừ à bùng cho lâu chợ nó khơi thay chỉ rút bỏ anh thì đây từ từ đây tu nó lột hệ cả làng thì bám tất thế cái ca bật căn sát năng ca tiêu bằng an nơi chạm khẩu vĩnh nhiên sao tạo vĩnh nhiên khi nào vĩnh nhiên chi và hà vĩnh nhiên ca giờ vĩnh nhiên mà nô vĩnh nhiên nè đã khơi vĩnh nhiên ở thế tầng bám nè tầng vào môi nè đã than nô được bỏ anh nô chỉ luôn được bỏ anh cái này nếp bạn này thay anh sẽ đáp lử anh lại khơi như rút anh lại đăng khẩn anh nè đăng rúa anh nè pháp tục anh nè đăng rừng rang được không chật nâng cư ca bà can khơi nhìn chẳng nhìn chẳng vì thi xác là bây giờ ai nhận nhôm để tham gia vào dụ lời trẻ mới
Cái này cứ lô đại chia chấm này chấm này chấm này chấm này nè anh ấy lấy muốn lấy pin này chạm tới vì vỡ chạy vì lươn pin nè lấy muốn lấy pin này anh ấy cứ dùng này cho bàn nhạc hàn sau đây vô ban nhạc hành hai lệnh bay lệnh bốn đi cứ sau đây vô ai cho tận nạn tiếng đọc pì cứ ai cho tận nạn kháng không ai cho tận nạn kháng cai hai trong nội thi pram đấy cứ sau đây vô bộ dừng dây thai chia vinh nhiên là thiên trong cõi bàn này vinh nhiên là thiên tiếng của mùi này rước qua hai thai vinh nhiên tiếng của mùi trong cõi bàn này chẳng là không bộ trạng khổ sao ta khi nếp chỉ và há hai năng cài nấy nếu không bộ ban trạng bình nhiên hay nếu không bộ mano bình nhiên nấy dạng đằng ấy không bộ mano bình nhiên nấy bình nhiên bộ mano bình nhiên là thiết năng mano thiệt chặt từng ó càng bị bộ thị ban trạng bình nhiên năng chẳng bộ này lên khay lược đáy mày đáy ổn bộ cái nào lục chakra cái này lục chakra cu cái này lệ bấy năng lệ bốn ban đo ai cho tận nạn đồng chakra thì ban đo ai cho tận nạn đọc tí phần ta để không nâng được ban đã đọc nó không chakra hay nâng mũi tiết trở lại tiện tha tập thể càng lớn nâng hay đòi lùng chakra đã vùng chỗ mau mặt cha tập thể nâng phần tay nâng slide nâng cứ trong video ta tiện tha tập thể thì ở trong giây em biết mặt cha tập thể đi cái này hả cái nào tiền tiện tập thể này cứ cứ sụn nai vô mà cha tập thể này ngay từ thoải đã vùng cho chị áp ổn này hả cái nào mình cái nào đáp tới cái nào vô mà tập lộ mà chắc và vô vô bị cha tập thể hay áp vô bị mà cha tập thể mình trời cứ sụn nai vô mà cha tập thể nè áp bị tập thể nó không phải đọ lâu từ xe ta tập thể chẳng hay từ thoải đã vùng cho ai mùi tiệt hay sụn nai vô mà cha tập thể hay cái này nãy là ổn thèm mình tiết mấy thứ cái nào cái này lệch bay năng lệch buôn hay mũi tiết anh ấy lệch bay lệch buôn mũi thì bay buôn trám và mũi này mũi thì bay buôn trám và mũi đắp pi đã buồn buồn lên cái nào tiền mượn đó là nghe hay chương đại không slide đến từ ca bậc căn vô không bạch căn vô không rụp bạch căn vô không phân chất khăn nâng ai cho tận nặng tận nâng có chi mà chạm tập thể đại trời nhiều rụm tới nơi không slide tận về miền tây cầm tiệt sập rụm tới về nơi không khan thiệt ai cho tận nặng còn tại không lấy lâu cùng bài chứ cùng bài ăn hết nơi làm nơi bị chạm tập thể đôi chi tập thể tiêu mua hình chứng về khác đau từ lơ từ rụm nâng hay đau từ cầm tiệt tì pi nâng cứ chập do tận buôn mà để dễ để mà đòn bạn ta đã phê đá tu rồi bỏ tật hết ưu thoa chạm nó không về tình yêu nâng muối vì mình là rằm tầm mùi nâng tay bỏ chết rồi bỏ cả nạ về tình yêu đã cả được nông phụ tật hết và cả nông không về tình yêu khăn và cả nông sở nhà khăn xong khai đã cắt nâng vì cả mùi mùi chẳng hãy bàn chìa cả lãnh bệnh đó nâng tiêu mùi bỏ ơn thơ dùng này bằng vì ở đây trên trường mùi sần tại vì sở rộp rô máu cứ vì nơi không là khăn pram nâng ngay chẳng á chô bờ vô ca bằng cách nó không khăn pram nâng chia mà cha tập thể đấy sakai để tập thể một phơi rồi đúng chưa? Nãy người tham gia bây giờ là tập thể merin ở hàng gram miền sakai tập thể hay sakai tập thể nó mình men tập sakai tập thể thế này atta nụ tập thể của mình bacan khan pram này mười ba nghìn mười tí chấm phần nát tới chia ban cho atta cha mùi nát tới chia mà cha tập thể nó mùi nát sakai tập thể ban này tham sakai tập thể nó mà cha tập thể nó tệ mùi trời bịa tham bạch cha tật thể cư chuyển nơi tu tới rồi bỏ tật thể thằng o cư chuyển nơi cái đau luôn thằng o nhưng chắc là bịa bạch cha tật thể mà mạnh ứng việc bẩm bại ở tới chỉ bay rồi sam sa bẩm bơ tật thể tiệm đại miên chúng một thay giải cài tật thể chúng một thay a ta nụ tật thể chẳng ngấp ôn là lớn chắc là bịa bạch cha tật thể mà mạnh cư chuyển nơi cái đau hãy đôi cái này đi lại đặt ma phải vô làm mình nâng á cứ chiên đây mũi đai lột vô mà clear vô mà phần vô rồi phần ta toàn sừng cua thái cho được không tập thể ấy vậy chẳng có bốn là lính trong thời gian đang thai chiên mà cha tập thể ăn đắp bằng buôn cho nó như vậy nè tên này bạn đây
nè Adam bốn chuyện này nè ha tại dương tầm bàn pram đa phẩm buồn nâng nhớ sẽ đáp hay sẽ đáp tiếp đó còn tại bậc căn này không khăn thiết ai cho tận nè bàn tay dương ở toàn dưới thai chỉ tận thể ấy vậy vô nữa cái này nó chặt bàn đấy từng ngọc nè cái này toàn sừng cơ thai chỉ tận thể ấy vậy cứ chuyện này mong chuyện này rồi bao tận thể đại việt và tận không ngầm này đây là làm từng ngọc nâng việt bậc căn này không ngầm chúng ta từng ngọc nâng chặt bàn đấy nhận nhôm xem xem là liên an toàn chưa là cái số một cá lục chân chân tập thể đẹp đó cũng muốn đấy an toàn và can tha vì chi mà cha tập thể rồi còn chia sẻ mà tập thể anh chắc nó lông chả xong bây giờ mình đăng tiền đấy tham bây giờ mình đăng tiết nơi khả năng đó cũng muốn đấy cứ chia mà cha tập thể còn tay mình toàn sừng cua chỗ tha chỉ chung một tập thể ấy mùi đáp án đấy chẳng cái na chặt ăn chặt nào nè bọn này lên vô lại này hết vô này đang tiệt đấy đây để mai chẳng ai vô tập văn đang tả cái na ở ban này tham đọc cổ bốn nâng lồng chăng rú trong bảy vô lồng tiếp biệt tham mà cha tập thể phần ba là trong biệt tham mà cha tập thể muối cứ bay chạy bay chạy từ trên này xem biệt này để biết tiếp ngã từ không ngờ rầm từ tạm rú tam sầm lên tam khan thiệt ai cho tận nè bản tai dương ở toàn giới tha vi chia tập thể ấy thì vì ở toàn chia tập thể ấy được trong ban này tha vì ở toàn chia ni giới tạm mà cha tập thể vì ở toàn chia sở ca giới tập thể vì ở toàn tha chia tập thể ấy mùi viên nơi chia mà cha tập thể nơi được không nơi rôm cứ mà cha tập thể này nghe cứ viên nơi không nơi rôm sần ở toàn phẩm bài vi tha chia tập thể ấy thì chập bán từng ngọc nế chập bán nâng, lần từ slide mùi tiết chẳng slide mùi tiết lê bà mùi cư ca bà căn sát nâng sát bằng áo nơi chạc khổ sầm phó sao tạ sầm phó khê nợ sầm phó chi bà hà sầm phó ca dạ sầm phó mà nô sầm phó tha nô rục bỏ ánh nước chỉ ánh nước chỉ khuôn rục bỏ ánh nhưng chẳng hạ bia chạc khổ sầm phó nâng dương thọc bàn điên nơi khổ nông mê điên ấy nơi khổ nông mê điên phá xạ chất sạc nên chẳng hạn bị chạm khổ sầm phò nó cứ vì ở sai từ lời ấy từ hai tài chia chạm khổ sầm phò cứ sầm đau từ lời tu này rùa thôn này một thua đại vì cả làng từ tam chạm khổ thuê tới vì từ chia chạm khổ bình nhiên tới cái lại nó chẳng hạn thay chia chạm khổ sầm phò nên chẳng hạn ca và can ca pháp tụm rùa đại pháp tụm này đã chia chạm giờ chẳng hạn thay chia chạm khổ sầm phò nó có những và can tới sầm lên đại mà pháp tụm đừng thì chia khăn đại mà pháp tụm đừng chầm mau rùa chia đại mà pháp tụm đừng đan rồi có vật thổ xong bởi địa kháng cắt đầy mà bác vô trời cây mình khá cho mình tự chịu đại ở chỗ nào rồi có thông mê rõm đại viên mà bác tụng mùi nâng chất chân tứ rồi có tới chứ mà nô xong phố hát có bác canh thác luôn ánh địa bác tụng nơi viết tập bằng nâng chân cái lãnh đi khá thay xong phố tiên bổ mùi hay là xong phố nâng ơn thô với có cư chi phát xạ chết thật sắc nâng anh tại nơi đại viên ca đã tạm phía nơi tự chịu cho mọt tức với đô chú mô thật tạm nâng tại ơn thô với cư nước nông phụ phát xạ chết thật sắc thật mùi ที่ประปีคือการประกันสัตว์ในการเสียบังอันในเวทนี้ในการปีจักโคสมพ่ออันนั้นยัยปีเวทนี้จังเล่ผมมุ่งในเล่เปิ้ลเล่ยังเมื่อมาเพลทมาสเลทได้ยังกู้เสียงขณีให้บัตรสั้นยังเมื่อน้องใบด้อทำไมเชื่อหยิ่งโยมสำหรับหยิ่งโยมไหมสบายทำไมลุนไอมาบานฉลองกันเปี่ยนโลกทศเสดได้จานให้ชุ่มเตยชุ่มมาดอกเปคลาทำไมอันให้อาศัยสารอยู่กับตัวเปิ้ลปนัดเมื่อปนัดเมื่อปีวิทยาศาสตร์ให้เมื่อได้ปรองประหยัดบำเพ็ญเมื่อได้ปรองประหยัดจังบันทัดเจสราหยันยงพญาสามาอียดบานเมื่อบานไอ้ปงหลวงเลยหนึ่งเมื่อได้ปรองประหยัดบำเพ็ญให้กระทาคลายคนไอ้ฉลองปีหรือก็ฉลองปีนี่เด็ดมาได้อ้อยมาเนี่ยคือโดยแต่ขนมเบ็ดดอกเทปันทัดเบ็ดดอกจะเซปีฉลองได้ฉลานดูเซปีตัดได้แล้วแต่ถือการประกันการสเต็ปอันในจักเนื้อเวทีนี้ได้การปีจักโคสมโพให้ดูเซปีตลอดตลอดมาสามทำไมฉลานดีจังเปรคลามเมอร์ให้ตระได้จัดมันเต้นนั่นเนี่ยเมอร์ใบดอกแกลงคลาปองสมได้มาโดยตระได้ตระได้แต่เปียเวนจังเต้าวิมินอาจจะได้ปิดเสะได้ยังสังกัดแทกับร้อนมินเนี่ยงี้จับแบนนะจังมันแทะอย่างโยมเมอร์สไลด์ทำไมด่านนี่วิอัดชีเรื่องหลบบานของการจับปวดมาโยตเซสรูเมอร์ไงจังเอาไว้ได้พลายคือกลายตัวเวทเนียเนี่ยจังเอาตัวเวทเนียนี้
mê riêng đam biên ở khu nông bộ tân hà nơi khu nông bộ tân hà đại chỉ bộ ban nhật thôi thì mùi này cứ tham ban thật xe đã lại chạm khổ sống bộ tu về tình yêu đại ca đấy vì to và tọp màu nhưng chắc nơi khu nông bộ đại chạm sống bộ ba cái lùn dây đấy pha sao về tình yêu pha sắp bạch chạy về tình yêu tu về tình yêu nó cứ việc ca láng về a sai nơi bộ pha sạ nè ca pa tụp nâng hai ban việc ca về tình yêu nhưng chắc nơi khu nông a ca bạc căn này khác bạc căn mấy dân dây pi bậc căn là không cả bắt tục tại tam phiền nên thì chịu cho một đạt cái chất tại lần đấy dân dây pi tu được bao nhiêu tiền cứ ca sai rầm đa vi sai rầm việc ban bị chạy mau bị ná bị chạy bao vi cứ đòi ẩm này nên chạm khổ sầm phò sao tạ sầm phò khi nào sầm phò chi ba sầm phò nâng ca dễ sầm phò chẳng cái này thì mà cái thẻ đã so đập bay ở play hay mới ở chợ lắm cô thật đồ bùa so đã bỏ sợ ấy chứ ai mới ta đăng theo về về đã bỏ sợi nè đã bỏ sợi đã bỏ bài to nghe nè đã bài to của bạn mình chắc không đặt bỏ cả hôm của bạn hay bỏ cả hôm cứ lại sân khăn đã có hôm ở trong anh sẽ làm một việc tập thể này khẳng mục đi chẳng thầm mà tôi sẽ nó cứ đâm bay xâm rùa đó nè dô tờ riêng và tỏ dô tờ bà riêng đấy rồi còn để cho chất ăn bị đói ai mơ nó cứ nghe sẵn thang nghe vô chuyện bị đỏ hãy đọc bê khá mô hay thầu tập trung đại chất bằng tên con thật lưu dùm lên ấy vì khẳng kia lưu cả lúc bác phía xu nông ấy có mẹ rộng thầy các bạn để kể này mùi của bông thầy chuỗi của bông thầy chạp bán ấy cho mắt đại cho lên chúng ta ăn sao thầm mây dễ phía thả thầm mây của mình là ngày khá là chẳng ở bê khá tôi tình nhóm bắt đầu cả kinh tích bệnh đọc lãng lá xe phía cho anh khí trả hình nè chẳng ở cái lãnh cứ xâm đá cho tôi về tình này về tình này nó cứ xâm đá lưu về tình này đại vì vật tư khăn ông chạy khổ xâm phó đại vì chi phải chạy nộm mấy cạn về tình này sau tạng sầm phố khi nào sầm phố chi vừa sầm phố cài sầm phố mà nói sầm phố hình chắc là ca bậc căn nơi ca soi rom chỉ sốc chưa tốt ấy rồi ngày nắng cứ việc nơi không ca tiêu bằng án nơi không ca bậc căn sợ hình chắc cái lái này tham ảo toàn bằng bài tha châu được không tập thể ấy gì chỉ chung môn em bài cha tập thể ấy gì cứ việc nơi không bài cha tập thể năng ảnh chạm dương tờ riêng vía nơi không tập thể xem tiền tiếp làm bấy tập thể cứ ca bậc căn sợ nơi ca tiêu bằng án chạ khổ sàn nhá sao tạ sàn nhá khi nợ sả nhá chi và hai sả nhá phao tập bẹ sả nhá đang tham mẹ sả nhá thà nuôi được bỏ ánh nước chỉ ánh nước chỉ không được bỏ ánh chẳng là ca bạc can đấy cứ sầm đau từ lâu ca bạc can đang không sả nhá tu sả nhá đấy cứ sả nhá chưa được sắc các nhân nhóm bản ta sả nhá chưa được sắc đã về bậc tự không ca cả làng tập tam phiền nên thì chưa chuẩn bị đan cai chẳng cứ lộ vô ma khổng ban chẳng là sả nhá đang không đại ca tam nên thì chưa chuẩn bị đan cai chưa cả đời đã miễn ca trong trăm được không rụp sầm lên hơn rụp hao tập bệ nấng nếu khác tới chụp bậc căn sẽ được chẳng thể nên tập phần năng ái này nấng chạ khổ sành nhá sao tạo sành nhá khi nợ sành nhá cứ sầm đau từ lỡ sành nhá cứ ca trong trăm nấng cứ chỉ sành nhá chưa được sắc đã vi sai chụp muốn chạ khổ nè cả được không chạ khổ tan phía này thì chia chụp muốn đạt cái chật thì phần bốn tất hệ cứ ca bậc căn sẽ nâng ca tiêu vùng an nới rụp bạ sành chưa từ né sát tiệt sành chưa từ né con thệ sanh chê tử ná, rẻ xạ sanh chê tử ná, pho ta bị sanh chê tử ná, tha mẹ sanh chê tử ná. Nhưng mà bị sanh chê tử ná này cứ tu được bỏ rụp bạ sanh chê tử ná, bà thà chê tử ná đã xâm rạch được nóng rụp. Mà này thà tu nó bị đại chất cát láng, đã việc bất được nóng rụp á, chìa rõm. Anh này cả thà rụp bạ sanh chê tử ná. Sạp tiệ sanh chê tử ná. Hay bị thà sanh chê tử ná nâng ong thô có cư chì ấy, có cư chì chê tử ná chê tử sắc nâng ảnh. À, từng ơn nâng cứ ơn thôi chưa tình ai chưa thật sắc. Bần tay vì bật tới khổng ca, xâm ra chưa khổng ca miền rụng nâng chìa rắm, miền xâm lê nâng chìa rắm, miền con thệ nâng chìa rắm, miền riêng xã nâng chìa rắm, miền phao tạp phía chìa rắm, miền thăm mẹ rắm nâng chìa rắm. Hai câu bật căn thay chỉ ánh, chỉ khuôn được bỏ ánh, thay chi được bỏ ánh, thay chỉ ánh. Đó nấy chứng, nây nâng bật nâng. Hai tí đọc ca bật căn sất cứ ca sửa vùng áo nơi rụng bạo tuần hà, sạp tiệ tuần hà, con thệ tuần hà, rất xa tuần hà, phá tập bệ tuần hà, thơ mẹ tuần hà. Tuần hà tăng bổ mùi ní, cứ chỉ tuần hà đại vi bổ bất tư khăn ngả rám tăng bổ mùi. Tu được bỏ lâu phê năng ánh,
tần hán cứ sẩm đại liều lô phe bàn tay nơi khôn ope đập pet nơi pet đập mạch chân thể cát chấm muôn đường lô phe nâng cứ việt tập bạc rù do khó đường rù ta việt ca chấm muôn đường lô phe ca chấm muôn đường ca bạc can đường khôn đại này này tập thể nâng cứ đường khôn tần hà chấn cứ việt tới chỉ rù bạc tần hà sát tiệt tần hà còn thể tần hà ra sát tần hà nâng cứ chỉ tu lô phe đại việt bạc can đường khôn rù sẩm lén khôn rù phao tập pe chọp chấm pe hai việt miền ca bạc can khâu chúng nói thì đạo mũi cứ ca bậc căn sát đăng ca sát vùng án nơi rùa bạ vi tề cả sát tề vi tề cả còn thẹ vi tề cả ra sạ vi tề cả pha ta bẹ vi tề cả tham mẹ vi tề cả chẳng tu vi tề cả nên có cứ chi vi tề cả chưa thật sực đọt đá có phần ta vi miên rùa chi rắm sát tề chi rắm còn thẹ chi rắm ra sạ chi rắm pha ta bẹ chi rắm nên tham mẹ rắm sẽ có đây tre rìp xem sẽ được cả lang tam thì nên từ chưa cho một đạt cái chất đại chỉ nền ti nên không đồng nào nên chất cả chẳng bua aka đại chất đang viết trách tại khổng rũp Aka trách rịt tại khổng rũp trách rịt tại khổng sầm lên trách rịt tại khổng khlân rũp hào tạp bệ thế mà anh dây mình đồn dây khóc và dây thà vì cả khổng thuyết thế này thì chúng mình mến này nâng cư sầm nào tại lời chất đang viết trách rịt tại khổng rũp trách rịt tại khổng sầm lên trách rịt tại khổng khlân trách rịt tại khổng rũp trách rịt tại khổng ca bạc tốt hay trách rịt tại khổng thuốc xinh xinh đừng ra xem xem là việc cả là được nâng cao kết quả chẳng là ta trải ri nâng dừng riêng hay bị việt cả về miền cao và việt cả về miền chia ba tại việt cả nâng vị hơn xa việt cả việt cả thằng bay ngay để về rút từ trải ri được không nâng u thọ thẻ cái nắp về đại ca nom ở ca lâu phê được còn nom ở ca bị cha từ thế nâng có vị ai ta làm lại để việt cả nâng đối khnề từ ri từ kết từ bị cha nà tới miền khơi dập hết việc hô nè bậc căn thằng rùp sầm lên rùp hào tập về chẳng là ca bậc căn sát đấy xong bây giờ cả nãy bây đã chất ta đi từ căn rúp ta đi từ căn sầm lên ta đi từ căn khấn rúp hào tập về đường thoi mềm rắm còn miên ca bậc căn sát đường ca dồi khó việt tới đài là ngành chẳng những đấng nát tu mà cha tập thể nâng cư chỉ tu chất đại vị ca tu chất tập sắc đại vị ca lai cho mùi nứng lâu hẹ trong nói thì đọc pí tất thế cứ ca bậc căn sát đằng ca sẽ bằng an nơi rupa vichara sát tệ vichara còn thể vichara re sa vichara phao tập bẹ vichara nâng tham mẹ vichara nhưng chẳng ở tu vichara nâng coi cứ chia vichara chia tập sắc đọt đáy vichara chia tập sắc đại vị ca lang cứ vi a sai ca vị cha là na tại khung rup sầm lên khấn rup phao tập bẹ đây nâng đôi khi từ nâng bụng vị tất cả còn là tham muối tra ri muối vichara nè trong nói thì đập bấy tất thế cả các bậc căn sẽ nâng cao sự tiếp bằng áo nơi bạn thở với thiết à bào thiết tê chỗ thiết à ca sự thiết về chỗ thiết vinh nhiên là thiệt à thằng ông đang nghe sự rộp rô má cư dương nâng ảnh đại dương bậc căn thay chỉ dương chỉ xa chỉ bộ côn lắm đại miền trong thể thiết đây tập lương cho được có bỏ để cha từ lúc ấy nâng hay nâng tu chất đại chỉ vinh nhiên là thiết đã sai dương thường mù lắm á dương có bậc căn sẽ ở nơi không bạn thở với thiệt dương bậc căn tu thiết đây nó thay chỉ ảnh thay chỉ khuôn ảnh bậc căn thiết tất đã nơi không khuôn nó thay chỉ ảnh thay chỉ khuôn ảnh chỉ đảm rồi hốt đó bà căn đó chất đã cả lãng cơ thay chỉ anh chỉ khuôn anh tiệt nâng chẳng nâng đây về tập bằng nâng hay nay thì đọc 4 tịch thích cư ca bà căn sẵn nâng ca sẽ tiêu bằng án nơi bạn thật vầy cả sẵn tê chô cả sẵn vi dô cả sẵn ni lẹ cả sẵn bay tạ cả sẵn lô hệ tạ cả sẵn ao tia tạ cả sẵn a ca sạ cả sẵn vĩnh nhiên nạ cả sẵn thả nước rồi bỏ ánh nước chỉ khuôn rồi bỏ ảnh chẳng a ca bà căn thay chỉ khuôn anh nó cứ sầm đau từ lơ nên ba trăm tập thể tập thể được bao preyo kia phải cho ấy, bây giờ tập thể bao chương cái đầu, xạ kia luôn đông đây mà đông mà, cái nãy bây giờ lâu phải tua tập thể cả lang khơi ở bên khơi tha trăm tài chỉ rụp thôi nên mà thôi nữa, chạm vô đây mà tiếng mong, này chẳng à cái sân nó cứ tiện tôn từ nâng cao chậm ran, cái mặt than được bao preyo kia phải cho, đại chi ở lòng này cái mặt than bao lốc nông cao nhàng này, rupa và trở lại chia được cả lang, này hay mà giang vinh tiết. Nơi khôn ông ca bà càng ní xông bây tài dưỡng bà kệ đạ chỉ cả sân nào mua nâng mục dưỡng hay dưỡng bà chùm ra nâng có dưỡng tớ bà càng cả sân nâng này bà càng thà chỉ anh chỉ đọc bỏ anh chỉ khôn anh nâng anh nị khờ nhỉ anh nị ban đằng anh nị mơ đây nâng đây bỏ anh tí đọc răm tất thích cái ca bà càng sẵn nâng ca sẽ tìm ăn là ca rạ xa giả phí sọ miền xã rôm cửa chó thông minh sẽ bay sạch sửa sai cho ấn khu nồng cho ấn tiết bệ đồn thả một viên cổ biết xua bởi viên thông bởi viên tối hà thông mây hà chá khu các bá bảo mạng sẽ chiếm tú như khánh khắp tật phânết khánh nhà riêu tật mốt tật sổng báo tật cầm báo tật nồm thả nữ rồi bỏ anh thả chị anh thả chị không được bỏ anh xã chùa bà côn dạng mơ khơi nhé
khơi luôn anh nhẹ tư anh miên khơi nè anh đang chỉ sợi chứ nè anh miên cái não vì chỉ rụp thôi ta anh miên khơi chân khơi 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 anh là anh nhẹ pro tự ban ca là năng chân chân à tu khu nó tăng bị sợ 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 biết sợ anh sợ bỏ anh cái chọ bỏ anh thôi cái chọ bỏ anh khơi một thôi chân dân cho và nắng á nhận nhung đòi cho và nắng tới khơi nhỉ khơi giờ này lui trà này tăng bị trong chân thôi đã sợ các bà lo năng đam bảy cứ đam bảy anh năng chân năng anh năng mà slide năng off và năng ấy như cầm liếng hay lược đai mình mày đai nhóm anh em chắc rồi chắc rồi đọc bốn tầm bàn đọc ram nó so bốn tiền em chắc rồi nơi nơi tiền bốn nơi tiền mà giờ thay mà slide đi mà slide đi bây giờ lo phần năng năng hay tờ slide mới tiết cứ sắp tập biệt thay thay đai thay năng làm nhận nhóm tiền này lúc chắc rú cả nhà xem cả lúc chắc rú về bây giờ làm pi merian chất thể nó cả nhà sắp tới đôi chia vì vì cho ta không sự tập than đá lúc chắc rú đôi chia cam và cam tu bằng cái khăn nó tập tới gì rôm tới bảo nền lên khăn thiết ấy tận nã rom từng oh sắp tới chia rom bảo sự tập than đấy nè cụ sao là cụ sao có sắp tới chia rom bảo sự tập than chất chất sắc rup ấy nó sẽ ra rằm bằng sự tập thân đừng ạ sở rộp rùm tư dù rùm tư để dân dây nâng màu á sở rộp rùm màu cứ chất chất sắc rup ọt mình ấy thì hay nếu không chất chất sắc rup dù mà bằng bài buồn nâng à dùng chung mùa hẳn đi chung mùa hẳn đi bạn thật vây tư chung mùa thật sẽ ấy tư sở rộp rùm tư chất chất sắc rup hay ạ chất chất sắc rup vì sắc ta chỉ rằm bằng sự tập thân còn thật thân là không tập thân dân bằng bài báo như đã chung mùa thân nó chỉ rằm mình rằm sẽ chắc cứ đọc bia buồn nâng anh bạn ta biết nơi trâm tay và tha kết em trên tới ở khơi tâm ta chỉ rụp thôi nên mà thôi ta bản năng anh đứng sân khai bằng phật nơi không bỏ ra mặt bóng bộ này lên này chẳng tham cho một slide tiết một slide tiết đến giây pi tít đáp của muối cứ ca và can sát đang can tiếp bằng l ai cho tận nạn thành lại chẳng ai cho tận nạn thành lại đừng nói từng ở huyền miền đọc pi miền tăng pi chạm phai cho tận nạn rồi họ đó tham mê cho tận nạ, sau đó tới việc đập pì, nè, đập pì đến việc bàn chai chỉ ai cho tận nạ khẳng khăn, ai cho tận nạ khẳng cài, nâng được khăn thiệt từng lái, thiệt từng ở miền sau đó từng ở đôi chỉ mát đập bầy, nâng cứ ca và can đá, nè thiệt miền ruột thiệt chạm cổ thiệt ở giữa đàm nâng hay than nô được bỏ án, nô chỉ án nô chỉ luôn được bỏ án, tí đập làm pì ta thấy cứ ca và can sát nếu không có sự tiêu bằng anh nơi ấn trí tình lái mình chạy khôn trí chỉ đám thà nút được bỏ anh nút chỉ anh, nút chỉ luôn được bỏ anh chẳng ấn trí ní bởi nhận nhóm riêng tới khơi tầm mục tiết để dân tự tiên bỏ được chạy tới khả mốc sở rộp tới vì tầng ớt miên mập hay bị ấn trí nâng hẹn ấn trí khá lúc dây tập răm của miên tới tam tự sâu tới tam nơi để bỏ dùm đầy chẳng ạ ca bà can phiếp dịch thông nâng ca khơi như rút nâng ca đăng khlân rút phó tập viện nâng cư có dương bà can nâng tu này ti được bỏ cả sắp hiệp cho thông rồi bỏ rồi bỏ nơi không phụ entry từng lại nước miền chạy con tri Việt Nam chẳng hạn entry từng lại nước từng ở miền bắc hay pi entry hay giờ toàn bàn tiền tế giờ riêng bàn kha kha đôi chia cả lại chạy con tri sao tiền tri ở Việt Nam entry từng pram bây giờ thợ làm bài được không về tiền nhiều chẳng giờ mơ nơi không niềm vui tiết lấy đáp làm bài tất thế cứ ca bậc căn sát đứng tiếp bằng anh là ca mật thiết, rupa thiết, arupa thiết, ca mật phốp, rupa phốp, arupa phốp, ca mật sanh nhá, a sanh nhá phốp, ở sầm tôn bên ca mật sanh nhá, sanh nhá phốp, a sanh nhá phốp, nê vệ sanh nhá, nê sanh nhá phốp, e cả vô cả là phốp, rupa chiên, arupa chiên chỉ đám, thả nút được bỏ anh, nút chỉ anh, nút chỉ không được bỏ anh, anh đang sở rộp rùm màu, đại bây giờ kia bị cho khá, rồi có dương ấy năng ấy, có biên ca bậc căn được không phục sinh sinh đại dương bàn đăng bàn khơi bàn sạc xa bàn lử hay có bậc căn tha chỉ anh chỉ được bỏ anh chỉ luôn anh chỉ làm chẳng đặt ma tha được không slide nếu chỉ bịa tham ấy á nhận nhom đăng bịa na đại nhận nhom ở score lên nè mở lên nè mở nè na các bạn này tập mà mất mà mấy khơi miền sanh nhà phốp sanh nhà phục nữa sanh nhà phục cam thiết cam thiết rupa thiết rupa thiết rupa thiết là
nâng cho mình để thọp đăng pịa này ọt được rú mình đây khá mà ta sẽ áo ý vị ca một phốp, rô một phốp, à rô một phốp để vẽ sành nhá nếu sành nhá phốp bố nên mình mùi thế lưu nhá bị ấy kì nếu vẽ sành nhá nếu vẽ sành nhá, nếu sành nhá từ lấy sa la dạ tạ sa la dạ tạ ọt vô sa la dạ tạ nè nếu không nên mình sa la dạ tạ nè mình từ lấy sa la dạ tạ ក្រោមភេទលោកអាចារ្យក្រុមដែលលើតែចក្ខុទេកណាមើលនឹងបួនបោះឆ្នាំសាលាយតនៈគឺយកតែ อายตนะ6กើតមានព្រោះបច្ច័យគឺនាមនិងរូបនាមរូបដែលជាបច្ច័យនៃចលាយតនៈនោះគឺនាមបានដល់ចិត្ត 1 ចក្រាយតនៈ 2 សោតាយតនៈ 3 ឃិនីយតនៈ 4 ជីវហាយតនៈ 5 កាយាយតនៈ និង 6 មនីយតនៈ មាន ប៉ុណ្ណឹង ដែរគឺ 1 ចក្រាយតនៈ 2 សោតាយតនៈ 3 ឃិនីយតនៈ 4 ជីវហាយតនៈ 5 កាយាយតនៈ និង 6 មនីយតនៈ មាន ប៉ុណ្ណឹង ហ្នឹង ឯង chẳng chẳng mới tham gia sẽ nâng nâng anh em dừng riêng dừng dừng score sân đấy dừng score sân lá dẹt tận nát ra thá ấn đôn chia tí cả họ chạc pha dẹt tận nát nơi khăn ông slide đi là những dòng sáng ngó khởi thập plate miền cam mật thiết rùa bật thiết rùa bật thiết កម្មភពឧបភពអរូបភពសញ្ញាភពអសញ្ញាភពនៃវសញ្ញានៃសញ្ញាភពឯកវកាលភពរូបវិជ្ជានិងអរូបវិជ្ជាអញ្ចឹងពាក្យជាច្រើននៅក្នុងនេះដល់ទៅរូបវិជ្ជានិងអរូបវិជ្ជាអញ្ចឹងគឺអាត្មាដាក់ទៅសេចក្តីនេះឲ្យអញ្ចឹងនៅក្នុងការប្រកាន់ស្អិតនេះវាអត់ថាយើងប្រកាន់ម្ដងសរុបទាំងអស់ទេវាទៅតាមការគិតនៃខ្លះគេអត់និយាយថារូបធាតុទៅនៃខ្លះគេប្រកាន់នៅក្នុងពួកកម្មភពអញ្ចឹងទៅនៃខ្លះគេប្រកាន់នៅក្នុងពួក ជាប្រភេទពួកសញ្ញាភពអញ្ចឹងទៅគេអត់និយាយពីពួករូបធាតុអីទេហ្នឹងអញ្ចឹងវាបំបីទៅតាមហ្នឹងបងវាជារំលឹកនៃការពិចារណារបស់បុគ្គលដែលជាមជ្ឈដ្ឋិតហ្នឹងដែលគាត់ប្រកាន់ស្អិតនៅក្នុងអារម្មណ៍ហ្នឹងដែលប្អូនលិនណាលោកម្ចាស់កន្លែងតាមតាមធាតុនិងកម្មភពបើយើងបើនៃបើវាគឺសំដៅយកកម្មភពទាំង11ដូចគ្នាតែដោយការប្រកាន់ហ្នឹងប្រកាន់ តែដោយការប្រកាន់ហ្នឹងប្រកាន់យកតែខ្លះប្រកាន់ថាភពខ្លះប្រកាន់ថាធាតុហ្នឹងហើយតែត្រូវតែវានៅក្នុងអាភពទាំងហ្នឹងដែរចា៎ហ្នឹងអញ្ចឹងមានមានតែមើលកន្លែងតិចតិចគ្នាអញ្ចឹងមានបន័យថាគាត់ប្រកាន់ម្ដងសរុបទាំងអស់ហ្នឹងទេជួនកាលគាត់ប្រកាន់ខ្លះថាជាធាតុខ្លះប្រកាន់ជាអាយតនៈអីចឹងទៅអឺបងលោកគ្រូ លោកចាស់កណាសូមអនុញ្ញាតបន្តិចលោកចាស់នៅក្នុងពាក្យកម្មធានហ្នឹងកណាឆែកមើលនៅក្នុងវចនានុក្រមព្រះវិធម្មពលកពីណាលោកពយល់ដាក់តែកម្មធានហ្នឹងគឺមានន័យថាសភាវៈដែលជាជាប់ទាក់ទងដោយកាមគឺសេចក្តីស្រឡាញ់សេចក្តីប្រាថ្នាមានពីរយ៉ាងគឺកិលេសកាមនិងវត្ថុកាម
nâng mùi tờ phần đại viên nó riêng rộp cho cái trả ơn tiết thấy tờ là cả một phút phút cư cả cát tì hình lành cát miễn bấy cả một phút rùa phút và rùa phút cả một phút cư cả cát nóng cảm cư cá cát đại miễn đầy trẻ o cho những phía chất nóng rùa xùm lên cho lần rùa khỏi rùa phía nâng thông miễn rõm rưu có át tình này bây giờ tiết thay cho tì trạch tới rộp bó cả mà vạch trạch chất tiếng hà sập buôn nâng lùm cha à nếp nâng thà giang na đấy na khơi chạm được đây để cái bình dù ắt khó hề nồng nâng ấy thế lùm cha ắt khó hề lực rồi chắc là trời ắt khó thì à cả prate khăn ru sầm lên ru pha tập biết có việc prate khăn bộ cam một phút nâng này đối thay giải bị hưởng đam chẳng á nhiều sự phân cực lực là này là này giờ chẳng có ắt khó đây cái kia chỉ là chmua tha ca mật thiết việc ní chỉ chmua bỏ ca mà vậy chả khó cái cam mà vạch ra thò anh nói cái ai sôm mờ nè để bị chết nông vườn chó ta sôm mờ trong thì cái đây sầm có phía tha thiết nông tiệt chắc là phòng bay nít tiệt thò nè nghe ai mờ bị chết nông anh nằng tiệt à tham mờ hai vậy sụp hơi nằng nè nghe tham mờ hai vậy chắc là tại tham ai căn do thạc cả thà để tham thà chắc về miền đây xem xét được nông bộ cam mật thiết được nông bộ rụp mật thiết à rụp mật thiết hay nâng bộ cam mật thiệt chẳng căn vô ạ thạ cả thái có lô bà chô đấy lô bà chô thay nơi khăn ông ní á bị ta cam mật thiệt mà mặt đứng dưới đây là cừu của bán dân dây tự tiên vô thiết tình đọc bây mà đã của bán nè thiết tình ông mình đọc bây thiết đọc bây nó có hai thạ cam mật thiệt tại lô sở đọc rô máu thà cứ bán đó bộ sát đại miên khăn đừng bán đại bộ tư khăn ông bộ cam mật hộp cứ phốp tình đọc mùi nè thạ cả thái chẳng mà vô lại nên mọi người với được bay sâu sắc đáp được bay tới được không ngả tua tập thể nó cứ chắp sắt được không phốp nên thành một đòn bậc căn khâu chẳng à râm đại việt ta được không rùp sụp lên không rùp hoa tập bay được không phốp na cả đời có việc tập bay được không phốp nên sai chứ nưng bởi dân dây tập bị phốp nưng dây bị thiệt nưng có việc miên là râm được không nưng đây chẳng được không buộc cam thiệt rùp thiệt rùp thiệt nưng có căn vô được không này copy nưng có bán hay nơi khôn bộ cam thể rụp thể rụp thể ní nơi khôn bệ đọt đôi chia bệ đọt lê mập hay của mùi hay của mùi nó bỏ sầm thành vừa ha bộ cam thể rụp thể rụp thể năng miền này tham dễ là kêu cái nào mưa khơi vẫn đang ấy luôn chứ bồ bồ miền này chưa ăn này chưa ăn chẳng căn giống này mới nát cả khâu này nè trong vô nơi khôn bộ cam phục bật khôn cam tri o nơi khôn rùm sầm lấy các bạn bạn ta suy tập phục ấy để sầm bồ hàm nấn cứ nơi khôn cam phục được đậm mùi mệt ấn vì nơi khôn nằng đài bảo tên này thì đồng cha bịa ni để ta bịa a vị chay nấn vì a miền đấy đồng cha miền là bịa a vị chay mệt a vị chay luôn nhỉ a vị chay a vị chế nà nà thì dừng giờ rút một tháng à vị chế gặp bên à vị chế ở đây là một khu à vị chế thở lên nhóm trai nơi non ở đây à vị chế thở lên nơi non đại song chôn nát đó bên nơi non sạt tiền được crop đôi lục ru àm chẳng mình nơi non sùng đại song chôn nát à vị chế thở còn tại nơi non paramat chủ tịch cá rêu vui còn nơi non thái đã à vị chế nàng sắp lên chơi vinh lên chơi vinh sầm khăn sầm khăn dân vô cô mơ về lấy nhá lại lấy tờ xe về lấy cả bán chia sầm lại không ai cả bán khi lô miền được yêu tờ xe pí hết mặt đằng này nàng là khnông phổi hai tim phàm cái đó vì chế ông tên là kêu trời hai tỷ phố y nàng y ai sạc ban nè nè tập tiền nàng ai ban đặt y của ban đây nàng á tam sầm cua của em đã sạc ban nè thời chiều về chỉ lấy bàn tam năng ngặt ấy các bạn ta nhầm tới tại nâng bàn riêng mới được trả gì rồi hết nâng bàn trả thì phạm nâng rồi còn sọp bồ đắng sọp gì là à vị chế gặp hết sọp cái đó vị chế nửa rú rồi có hai cái mặt a nửa rú sầm rám nhẹ đại trời tu hành nam đại cam sẽ tới nâng nâng vì ở sầm khăn ta nên sầm khăn dân bàn bạn sập đam bị lấy chứ bà sân chân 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 lấy cái ai đơn thà xăm đến việc tới chia phần bài mình bà cô ca bà được không còn bị bọn đại chú nét
mà bị chán vô bị chán được cầm, bên tai tham ăn ai cho bể lấy ba này, bà sinh chỉ không lấy nướng tham trong thời gian vô chỉ sạch này bể lấy tham đã bể lấy, tại tham ăn đang thay, à, pì nướng mùi nào bể lấy mùi nào không ai thì, nè hay lâu bia mình chỉ bán hai trăm chân cay tiết trăm mà nhìn nhôm nhôm bên đi mới nữa không bể lấy cái mình cắt bát mình ấy mấy trăm ngày tham mở máu mình biết tham vô tham bể lấy của bạn cho bạc đam. Lùng cha cái na su tu su in che tha lùng cha trong đã ao với chế nâng nửa ru ao với chế đã chìa khmai rồi còn đã chìa bật lấy bật sân chìa luôn mình đã mình trang sơ sơ chìa cho nhìn nhẹ khmai cứ ao với chế vậy vấn đề bật đã chìa bật lấy với ạ vi chế mình ạ chế vậy lùng cha cái na trong tu su pi nâng mười na của bạn này ở từ đây nà vẫn chắc mình những dân bờ sân như lùng cha từ xế sùng đôi chiếc máy cứ ảo vị chê vậy chẳng nhận nhầm chê khi mình pi nước mùi na cả trời đây chẳng đấy chẳng nà nè chẳng mùi na cả trời đây nhận nhầm chẳng cái này mình chắc rồi cái này xong chẳng ngờ pi cái này chắc rồi bây giờ tập bóng cái pi chậm lại tìm mùi nhá chắc rồi nè hay nâng slide mùi tiết nâng slide biệt ha mà cha tập thể em chắc rồi chân đôi tìm mùi này hả cái này cái nó đôi khang khổm sẽ đôi miền cái kì vì cái hạ tha cái lấy nó mà cha ba xạ tây tệ mà nó mà cha tự thể chắc đủ đạt lấy đạt xa mà tạm bất tư nữa không bà lấy dân ở tư xe đạt xa nhà xa mà của bạn đây ở khó đây chẳng ấy cái này đạt có ở khó đây cái này hay slide mùi tiếp tìm cho cô chập đám tì tìm mùi đấy đọc bồng buồn chùm nó chẳng thích bị bồng buồn cái này ồ, cái này nè cái này như mình cho cô bây giờ mình cần chập bắt ạc phong băng cái này tìm phối đồn cho cô lợt màu ní cho cô xâm rai hay dô màu khắc lái cái này sẽ đáp tới nơi ta hiện cái ngành khu hiện bó lực tích nghe hay cái lại tìm mui nâng tìm mui nâng tìm pí mình chắc rùa tha nâng cái lại nâng chì bánh nhật khăn nè cái này chì bánh nhật khăn đọc bê tìm bay nâng tìm buôn chì ai dạy tình ạ khăn khăn nâng tìm bánh nó chì ai dạy tình ạ khăn khăn chẳng em chắc rùa bao bao tì nâng chì ai dạy tình ạ tập pí nè mấy tên nhớ hay chẳng ngon mệt vĩnh chúng hay chúng ta à tìm vào mối tìm bao lâu với nhà nông chị ấy bình dịch tàu anh ấy chia bệnh nhân thằng vào mối chia bệnh nhân thằng vào mối nhau đại lực bệnh nhân thằng vào mối ấy anh em về bệnh nhân thằng vào mối nó bệnh nhân panh trạng bệnh nhân trám hay năng mình đâu bệnh nhân mối là không năng mình đâu bà dương chạy pi bệnh nhân ấy bà tây chia bệnh nhân là thiết cứ chạy ban bệnh nhân là thiết bầm pờ bà chạy chia bệnh nhân là thiết anh ấy hả cứ miền bộ pan chạ bình nhiên bộ pan chạ bình nhiên pram mano thiệt bấy bấy vậy hai năng bộ bay rộp môi luôn cha năng ở bay rộp môi ra cái mano thiệt môi hai năng mano bình nhiên được môi trắng bầm pal chạ bán nó như cầm liếng cái này chạ cùng bỏ bên đây chừng nào tiến cho à ti à chậm nói ti bầm môi tìm pal tìm bầy ai nô vén anh nấng ti bầm môi tìm pal tìm bầy anh ấy cái hát thằng sầm pho tiếng bầm môi sầm pho anh ấy vì tu pa sa anh ấy bận tai vì cái đặt sai tiếp nên thì chưa chậm nói đạt cái á tới gần vì bầm bầy chung một sầm pho tại tam nấng chương sầm pho nấng vì cái nước không ngoài dạ là khang không ngoài miền nam chả sầm pho nưng về sai này không ai chơi tận nạc hàng không bao giờ dễ bị sầm pho tu pha sát chơi tận sát của nhóm hay tu pha sát chơi tận sát bạch chất với cả đàn nã à tu pha sát chơi tận sát với cả đàn nương đài hay tu đài pha sát chơi tận sát cát bao sân chỉ bộ sát đài chỉ bộ bên trạng vô ca được hút bài tự tam phía phần ấy có với cả được không pha sát được không phía phần ấy đang thời hạ thái trạng của sầm pho chẳng ai nhóm nhôm chạy đập bể đắng ấy đắng thẻ à chạy khổ sầm pho à từng ao nâng á bàn dây pi tua sầm pho tại bờ mắt ong thô bàn đào ấy bà nhôm đắng thẻ ong thô đào ấy đắng từ đâu lại việc cát khơi nhỉ chạy bán đấy nhôm hãy
bà đăng tháng trong cát trong đăng thà việt ca được không à ai cho tận nạn kháng khôn ngọn tại dương su thà được không nước việt ca tam thủy ấy hai ai cho tận nạn kháng khôn nước u thọ thà chạm khổ sầm po cái lại bà chia cái lại tì cát việt ca được nè cứ việt ca được không bộ chạm khoa cho tận nạn đại chỉ ai cho tận nạn kháng khôn chập bán đấy nhóm cái này em cho cùng chập bán khác là tì bằng mùi hay cho tì bằng màn tiết nhóm chẳng ngó sợp tới chung tầng ông chắc rồi chẳng sợp tới sợp lang vinh sợp xa lang vinh đi xe này ghê nâng ấy chẳng mong đọc hai dưỡng chẳng bình đẳng nhận nhóm tầng ọc ní hay ngày sáng này dự riêng và tỏ tiết vì mê riêng tật thể chưa thật sắc hay thầm mà kể thầm mê riêng tật thể này xong khánh nhưng hãy nói cả nhân dụng bàn sqal bì bộ phê bộ tật thể xem xe này bộ cầm rò mình nghĩ bàn lưu dụng mà riêng thì đưa xa về riêng tràn chẳng thầm mà kể thầm nhưng vấn đề kể thầm lợi mà tất đợi bàn review mê riêng cha chàng chẳng á để đồng lực bạch côn nhưng á hay nhân dụng khá có bàn tiền tiền chẳng mà kể thầm mà thầy tật đỏ về màu về riêng riêng chưa tật tập bì chân nằm hay tâm đầy dô tật thể mà chả tật thể nhìn lên chẳng không កណាទៀតកណាច្រឡំរឿងមច្ឆាតទេនឹងទេនឹងខុសគ្នាទៀតនឹងអញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងហើយសម្រាប់ជិបងកសោសូមប្រគេនដល់លោកមច្ឆាគ្រូព្រះធរណតរៈគ្រប់អង្គមកយកពេលដល់ខ្ញុំកណាបានពេញកសោជាច្រើនហើយញាតិញោមគ្រប់គ្នាពោសូមអនុមោទនាបានជាបច្ច័យនៃការរៀបផុតចាក់ទុកតែម្យ៉ាងសូមកាន់តែជាស្រ័យរាល់ចំណុចខ្វះខាតគណៈពេលនេះសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំលានិងចំណានពលីសូមអនុមោទនា ជញ្ញុំភិនីផ្សាយមេត្តាចិនតាធុសាធុសាធុសាធុសាអញ្ចឹងប៉ណ្ណឹងញោមភិនីជើញផ្សាយមេត្តាចិនតាកណាសូមឱកាសលោកម្ចាស់ពុទ្ធេយោខលិតោតោសោពុទ្ធោខមតុតាមមមាន់ធម្មេយោខលិតោតោសោធម្មោ ខមតុតាំងមមាំងសង្ឃេយោខលិតោទោសោសង្ឃោខមតុតាំងមមាំងទោអេណាដែលខ្ញុំប្រកករណាធ្វើឲ្យព្រះផ្លាត់ឲ្យក្នុងប្រពុតប្រធរប្រសង់ជាម្ចាស់សូមប្រពុតប្រធរប្រសង់ជាម្ចាស់អត់នៅទោដល់ខ្ញុំប្រកករណាទោអេណាដែលខ្ញុំប្រកករណាធ្វើឲ្យព្រះផ្លាត់ចំពោះលោកម្ចាស់គ្រូសូមលោកម្ចាស់គ្រូអត់នៅទោនោះដល់ខ្ញុំប្រកករណា ទុក្ខបត្តាចនិតទុក្ខាវិបត្តាចនិតភិយាសោកបត្តាជានិសោកាហន្តុសពេបេបាអ្នកណោសត្វទាំងឡាយទាំងពួងដែលដល់ហើយនៅសេចក្តីទុក្ខសូមឲ្យជាសត្វបាត់សេចក្តីទុក្ខទៅដែលដល់ហើយនៅភ័យសូមឲ្យជាសត្វបាត់ភ័យទៅដែលដល់ហើយនៅសេចក្តីសោកសូមអត់សេចក្តីសោកទៅយ៉ាងវោបញ្ញាទុក្ខទុក្ខទុក្ខមេត្តា រីបុតអីចូលបានតញាតទាំងឡាយសូមញាតទាំងឡាយបាត់អនុស្សតិកតាពុទ្ធោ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 តាពុទ្
អរគុណលោកម្ចាស់គ្រូញាតិលីញាតិផ្ទាល់ទាំងអស់គ្នាសូមជម្រាបលា